Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 29 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2026, na twĩ wa kyumwa. Ta kĩthĩo, kĩla wa kyumwa twĩthĩawa na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩũka vaa na atongoi kĩvathũkany'o tũkaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya, ũkamba witũ. Tũkaneenany'a, we ũkaneena, ũkaete mawoni maku, ũkakũlya makũlyo, namo atongoi makethĩwa maikũsũngĩa. Na ĩndĩ kya mbee nĩ kwamba kwĩtya ũekeo nũndũ wa kyumwa mũvĩtu tũyaĩ na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũyeethĩwa na kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa nũndũ wa kathĩna kaĩ vandũ kate kamba kwathũkĩĩka. Na yu nĩtwooka ĩkũmbĩnĩ nĩ kwĩa tweekĩwa yĩĩ, nũndũ syathĩ na mavinda syĩthaa syĩ sya Ngai. Ĩvinda ya Ngai nĩ ĩseo, nĩtwakomana ĩkũmbĩnĩ tũneenanie na ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku kwa ala masyaĩĩsye TV na mĩtandaonĩ, nĩ ĩũlũ wa ũteti wa ngavano na numangano. Ũteti ũũ ũnambĩĩisye kyumwa kĩĩa kĩvĩtu. Atongoi mekanĩsya ndeto o mbyũ, kĩu kĩnambĩĩw'e nĩ mũnini wa president wa tene, Rigathi Gachagua, kwĩa President Ruto kana nũmosie nginya matũ mambata mũno, na yu president esaithya nĩwathata, nake ooselela ekya ndeto sya numano. Kĩla mũndũ nĩsĩ Kenya, vai mũndũ ũtesĩ kĩla president ũnawetie, vai na haja ya kũsyokeleela nũndũ ananeenie syĩndũ mbingĩ mũno. Na kĩu kyakũnwa kyumwa kyonthe kyathela. Ũsu nĩ ũneenany'a ũla twavanie ũneenea wa kyumwa. Ĩndĩ nũndũ wa kathĩna kau notavya tũyaĩ na ĩkũmbĩ. Na yu kyumwanĩ kĩĩ kĩambĩĩa twĩona maũndũ ta meũleela, tweethĩa aiee, president no ũendee na aendeea. Na kũvikĩa ũmũnthĩ nĩkwonekete ta kũkwamba kũleela kidogo, ĩndĩ twĩenda tũneenesye maũndũ asu ma ũteti wa numano. Twĩna atongoi ala twĩ namo, na ũmũnthĩ nĩtwavĩndũa ĩkinya, tũina ateti nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Kĩtumi nĩkĩ? Nũndũ ateti nthĩnĩ wa topic ta ĩno, kĩla mũteti akusĩĩsya ngalĩko ya kwake, ethĩwa nĩ wa silikalĩ, wĩsaithĩa we easya president kũnie nesa. Ethĩwa nĩ wa ngalĩko ya upinzani, ayasya nĩvo vau president ekũna, na ĩndĩ ithyĩ nithyĩ tũkũna nesa. Na yu atongoi ala nĩ namo nĩ ma kanisa, nĩ na atongoi ma ndĩni na mũtaalamu wa ũteti. Kwoou ndi na ateti kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kenda tũneenany'e twĩw'e namo measya ata. Twambe kwia ateti ũtee ĩũlũ wa ũndũ ũũ wa ũteti ũũ wa numano. Ateti mambe kwĩthukĩĩsya atongoi ala twĩ namo, ũndũ twĩthaa tũineenany'a kana maũndũ ala tũneenanĩsya vano ĩũlũ wa kĩĩ matwaĩĩsye. Nũndũ ateti, ona nginya anini, kyumĩa kũu ĩũlũ kyatheea kũu anini mambĩĩa ũtetea ala ma silikalĩ maitetea president, mayasya president ethĩtwe ayumangwa kwa myaka ĩlĩ akilĩtye, ĩndĩ yu nĩwamũie kũsũngĩa. Aa ma upinzani mayasya president, kwa kĩthyomo kya Kĩsũngũ nĩ unpresidential, kana nũtheeisye ovisi ũsu mũno, ndaĩle ũneena ndeto ta isu. Kwoou nenda atongoi ala twĩ namo ĩsaithĩa nĩtwaneenany'a, matũtavye mawoni moo, tũkũlany'e makũlyo ĩũlũ wa kĩĩ kĩendee, na tũimanya kyoĩ kĩso kumya mũthya ata. Kavinda kaa vatiele myei 16 tũthi ũsakũaninĩ mũnene wa 2027, matukũ 10 mwei wa 8. Karibu ĩkũmbĩnĩ, na we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩenda kũkũlya, wĩ na ũtao wĩva? Nĩ ũtao wĩva wĩ naw'o kwa ateti aa matwaĩsye ũteti ũũ wa mũthemba ũyũ wa ngavano na wa numangano? Wĩ na ũtũmani wĩva kana wĩ na ũtao wĩva kwoo? Nĩ kyaũ ũtonya ũmatavya? Matavye o ndeto, na ketha wĩ na ĩkũlyo, no ũkakũlya atongoi ala twĩ namo wĩsaithĩa nĩmaũsũngĩa. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike ĩkũmbĩnĩ. Makũlyo, mawoni, mesĩla kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na Facebook. Kwoou semba vo, wavika Facebook ũshare, na ĩndĩ wavika YouTube, copy link, tũmĩa mũnyanyau, nĩ kenda wĩsĩthye ithyonthe nĩtwaneenany'a, nũndũ ngwĩaa ĩkũmbĩnĩ nĩ yitũ ithyonthe, ti yakwa, ti ya aeni makwa, kana yaku mũsyaĩĩsya wĩ weka, nĩ yitũ ithyonthe, kenda wĩsĩthya nĩtwaneenany'a. Namba ya simũ nĩ 0792 792 553, 0792 792 553. Nĩngwĩtha ndiosa simũ o tũendee. Kũu karibu ĩkũmbĩnĩ, tũlike tũvose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, mwatũa nesa. Bishop, karibu sana Mũtongoi TV. Nĩnĩsĩ ndwĩ mũeni Mũtongoi TV, ĩndĩ wĩ mũeni ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kũu no nginya ngaũthokya vaa kĩlungunĩ kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, Nĩnĩsĩ kavinda kala ũte vaa wĩthaa wĩ shabiki wa Ĩkũmbĩ, nonaa wĩkyangĩa maũndũ ala twĩthaa twĩneenania. Kũu karibu sana, Bishop, mwanya nĩ waku. No nginya ngaũnenga mwanya wamba ũtumũsya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wakwa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Asante Erastus kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩtawa Lazarus Musyoka. Nĩ mũtavany'a wa ũvoo mũseo, nĩ mũsyai, nĩ mũĩmi na mũĩthi, na no ndũmĩangaa kĩlĩko mũno. Nĩkyo kĩtumi nĩ vaa Ĩkũmbĩnĩ. Asante. Kĩlĩko kyu kya Bishop nĩkyo twenda vaa. Maũndũ asu angĩ waweta yu, asu angĩ tũyĩvo. Ĩndĩ yu ve kĩlĩko kĩu kyake yu ũtũmĩangaa, nĩkyo twenda ũmũnthĩ tũtũmĩe Bishop Lazarus Musyoka wa ATG Chapel, Machakos. Karibu sana, Bishop. Ndakĩtalĩ, mĩthenya mbingĩ tũtonana, na ĩndĩ twakomana nũndũ twasya twĩkĩwa yĩ mwanya wa kũvingũka, nĩtũkomanaa, nĩtwethĩana ĩngĩ Ĩkũmbĩnĩ. Karibu sana. Asanti. Kwa mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũĩ, eka ngwete ngethi. Nesenele kũũ mwai ũũ yambĩĩa. Na nooka ĩngĩ ũithela. Na matukũ asu nĩthĩtwe nĩ mũseo, nĩngomanĩte na mashambiki maingĩ o kũu isionĩ. Na kwa ala metha mambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde. Kwitũ nĩ vaa, nĩ vaa nasya nĩ Thanzia ĩtĩ kwitũ vaa, apa Kaweveti. Tũvakanĩte na Mũvuti kĩĩma kĩmwe. Lakini nasya nĩ mĩsyĩ mingĩ, ala ma kũya ya Mbondo. Andũ mbaa metawa mbaa Ndunyo, atui ma Manzo, nĩ kwitũ. Andũ ma Kativanĩ kwitũ kwa athoni makwa na ma Masalani. Nĩasya nĩ Syamboku. Nĩasya nyie nekala vaa nĩkalaa kati. No mũnthĩ ndikwona kwĩ ateti. Kũu nĩasya yakwa nĩ kũlũnga. Yes. Kiu ngalĩko ya siasa, yes, na leadership. Yes. Nĩasya nĩmo meũtũtavya kĩndĩni. Ĩĩ. Ũilyĩ ata? Yes. Nyie nĩũngama na leadership na ndaĩa sya ũteti. Ĩĩ. Tũmanye kana atongoi maitũ mena ndaĩa, na, yes, mena kĩvũthya kwa nthĩ. Ĩĩ, na mwĩyũmbany'e mwose mĩsakwa. Bas. Thank you. Ĩĩ, mĩsakwa kũu. Ĩĩ. Karibu sana Mwende. Nĩ asante. Aya, Sheikh. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ ya Siasa, savalĩ wa mbee kũlika Ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka. Mwanya nĩ waku. Nĩ asanti mũsyaĩĩsya, na nĩ asanti Erastus kwondũ wa kũmbĩta nĩmbwe nĩ ũmwe ũmũnthĩ kwendanĩ kwa Ngai nthĩnĩ wa Ĩkũmbĩ ya Siasa. Andũ ma ndĩni mũno twendaa ũlika siasa, nũndũ si ũndũ ivw'ana no tũweta tũsongete. Ikakĩle mĩvaka ya Ngai. Na ĩndĩ nũndũ no twetwa ũmũnthĩ, nĩmbwa nĩ Secretary General, kana mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya Islam, kaunti ĩĩ yitũ ya Masakũ. Ĩngĩ nĩmbwa nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo nene ya Islam Kenya, ĩla yĩtawa SUPKEM, nĩũngamĩe ũvonge wa Lower Eastern. Na kwa masyĩtwa nĩtawa Sheikh Saidi Omari Abdallah wa Mũtĩsya, mwĩsũkũũ wa Ndeti ya Kĩvai, kwoou nĩ o Mũkamba, eka Iarabu. Na w'o tũendee no tũũsisya tũmanye ateti aa meĩwa, nũndũ kĩla mũndũ, Kiswahili twasya mwamba ngoma vuta upande wake. Kĩla ũmwe ũkamũkũlya asya, nĩwe ũatĩĩe kĩla kĩw'o, no yongee makosa. Ĩndĩ kĩithela nĩtwĩw'a nake Ngai aĩtye ata, nũndũ nĩwe mwĩsĩ. Thank you. Na ĩndĩ nĩ karibu sana Sheikh Abdallah Mutisia, na ĩndĩ Muinde na Bishop Lazarus. Yu nĩenda twambĩĩe, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, atongoi makwa nĩwamanya nĩmo waona. Naku ũmũnthĩ ndinakũetea ateti. Kwoou, na itumi nĩnanengane, na twĩthaa twĩneenany'a na atongoi ala twĩ namo, twĩ na atongoi elĩ ma ndĩni na mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Ĩkũlyo yũke, woni nawe wĩndavya wĩna ũtao wĩva kwa atongoi aa meũkimana kĩthemba kĩu? Nũndũ atongoi aa meũkimana, o nenyu ene nthĩ nĩnyw'ĩ mũkwetwa kũkũna makovi. Nĩtũũlika vo na atongoi tũneenany'e maũndũ kauta. Bishop, eka twambĩĩe naku. Kyumwanĩ kĩthelu na kĩĩ kĩambĩĩa, nĩtwonie kĩla kĩthĩwe kĩendee. Kĩu need ũelesyo mũnango. Ĩndĩ nĩtwonie atongoi mayĩkanĩsya ndeto, makaneenea ĩũlũ wa myũmbĩle, ũkewa matũ mailyĩ ata, ĩvu yĩilyĩ ata, mũtwe ũilyĩ ata. Yani syĩndũ ũkesa ĩthĩa yu, mũno maneena, but ũto atongoi na ivĩla ila me nasyo kana kĩwango kyoo, amwe meona kana ala aingĩ meona wĩaĩlĩte. Bishop, tũvikie vaa ata? Nĩ kyaũ kyatũsukuma twavika vaa wesa ĩthĩa atongoi maitũ anene, president, atongoi ma opposition, mekũna kĩĩ twonie maikũna? Yu ĩ, ngewa sya atumĩa asu tũsyonie na nĩkĩta paraphrase. Mbivilia yasya, kuma wingĩnĩ wa ngoo, kanyw'a nũneenaa, kana out of abundance of the heart, the mouth speaks. Yu vai kĩndũ kĩeni kĩneethĩwa. Mũsumbĩ nola waĩ mũnini wake, kĩla kyusũĩe ngoonĩ syoo nĩkyo maneenie. Yu ngoo syoo ivw'ana. Exactly. Ũw'o ngoo syoo ivw'ana. Kanyw'a ndumasya ngewa vandũ vangĩ, unless twalyũle Mbivilia. Kanyw'a umasya ngewa ngoonĩ. Kĩla kyausũa ngoonĩ, nĩkyo kanyw'a wonoasya. Na no maendie mũno, na matuma nĩkũlya makũlyo mai. Ũndũ katika numangano ĩvaumĩlie ngewa ya nĩweekĩie mwĩĩtu ene vu na wamũaa. Ĩkũlyo yakwa ĩnene thĩ, mũsumbĩ esĩ kana serikali ĩsu, mũndũ ũsu wawanie ndaĩtambya wosewa, na kethĩa matanaumana, kĩĩ kĩineenwa. So ĩkũlyo nĩ atĩĩ, nĩ mawũmĩsye meva mĩsyĩ ĩsĩlĩte, atongoi mesĩ kĩla kyaendeeie makĩvithĩte nũndũ kĩkĩtwe na anyanyae moo? Nĩ ĩkũlyo ĩnene. Yani, na anyanyae moo. Yani, kwĩthĩa ĩ, ethĩa wĩ politically right, ona weka ũthũku wĩva wĩ right. Na ethĩa wĩ politically wrong, ona weka ũseo wĩva wĩ wrong. Yu kĩtwonia ũndũ ona tweka ata tũtakeso play on a level ground. Nĩ kana weka ũndũ ngwenda, nĩngũsũvĩa. Weka ũndũ ndekwenda, nĩngũkwanĩka. Nũndũ ona kando na kwĩthĩwa mũsumbĩ na former mũnini wa mũsumbĩ, andũ aa onthe nĩ asyai. In fact, andũ aa onthe nĩ qualified kwĩthwa me grandparents. Nũndũ me ona syana ngomau, syaĩle ĩthĩ isyaĩte. Yu kwoou na wĩthĩa kĩla kĩendeka kuma vala maĩ kĩyĩvo. Nũndũ nĩthukĩĩsye numano, nethukĩĩsye ũu nethĩa nĩw'o ũmwe umangĩwe ĩvuthe yake. Nĩkamwana tu atembea ayachilĩa ngasi. Me mĩkutanonĩ, akoma. Me mĩkutanonĩ akoma. Yani, wĩthĩa ĩ, andũ aa onthe completely mind syoo nĩ blank. Vai mũndũ wĩna kĩndũ ũtethya mwene nthĩ nakyo. Kabisa. Kũu wamasisya last week na beginning of this week, conclusion yaku nĩ kana ateti aa vai kĩndũ matethya mwene nthĩ nakyo? Vai kĩndũ. Nũndũ ĩ, kĩu kĩtethya kĩvw'ĩkiwe nĩ such a pettiness. Nũndũ ĩvuku nene vaa, mũndũ o kũmosaa, nĩsĩ, mũndũ no atethye wĩa mũno ũkethĩa mbĩsĩ ndeya nesa. Kana o maũndũ maingĩ matumaa mũndũ amosa. Yes. Na nũtonya ĩthĩa ũindaĩte deliberately. Ũyaumwa namba iye saani, their statute, nambe o slim. Yu ũyĩsovika level ya kuanalyze matu, na ĩtw'ĩka nĩyo topic yaku ya siasa, wĩthĩaa wakosa material. Aya, naku wakusw'a, woka walika mwandanĩ ũsu, naku umane, naku wĩthĩo naku anyivwa nĩ material. Okay. Yu kwondũ kĩndũ kĩla atumĩa asu meekie, ethĩa twĩ o sober ta ene nthĩ, twaĩle o kũisya ũu, tũyĩthĩa Kenya, myaka ĩna vu ĩtina mai campaign andũ maasya Kenya ĩna shortage ya ndia. Lakini ũyu ethĩwa nĩw'o vavw'a kĩla Kenya ĩna shortage yakyo, ĩna shortage ya andũ motũmĩa kĩlĩko. Asante Bishop. Sheikh, nũkĩte kwaku, nũsyaĩĩsye na woona kĩla kĩkĩkie. Nĩnakũlya, vo tũvikie vu ata? Nĩ kyaũ Bishop yasya vai kĩndũ kĩeni? Yasya Mbivilia nĩwetete nesa kĩla kĩ vaa ngoonĩ nokyo kĩumaa vaa mũnukanĩ. Yu maũndũ ala twonie nĩmo me nthĩnĩ woo, na no syĩndũ methaa moveeye. Yu Tũvikie vaa wesa ĩthĩa twĩũneenea maũndũ ũndũ tũũtethya mwene nthĩ. Twĩneenea ĩũlũ wa we, enda gym, naku ĩkalĩ, ĩkalĩ. Bishop wasongwa ta nthĩ, tũendee ata ethĩwa twĩneena syĩndũ ta ithi? Ethĩwa atongoi ala anene nĩmo monena syĩndũ sya mũthemba tũi vandũ va twĩsĩ ũndũ mwene nthĩ wĩna mathĩna maingĩvĩte, vandũ va kũneenea ũndũ mwene nthĩ ũkũtetheka. Ndikwata mbau kĩla kyaneenwa nĩ mchungaji mwenzangu Bishop Lazarus. Ona tũtanamba ũi kũu kwĩ atongoi aa anene, nengĩ Gachagua ndeĩtw'a atĩ o President Yesũ. Kwoou tyo mo me top Kenya, tyo me ĩũlũ. Tũsyoke o vaa kwa kwitũ, o vaa tũilyĩ vaa. Yes. Twĩ atongoi, twĩ asomu, twĩneyambĩĩa twĩ sheikh, twĩneyambĩĩa twĩ bishop. Sure. Twambĩĩe o kũũya nthĩ. Na ũtongoi twaewa na mĩi ĩla twĩtaa ya ũtongoi. Kĩ-Ngai, kĩ-mũndũ. Yu eka president. Nyie yu kĩwango kĩla nĩ, ti aĩ ndiumawa. No nĩumawa. Ngewa no nĩĩte mbesa sya mũsikiti. Yeah. Ngewa no nĩnaye mbesa sya SUPKEM. Lakini ve isu omwe naaũkĩla, ngasũngĩa, ngetũnga vaaya, nũndũ ũũya wĩ nthĩ twĩanenie kĩlĩko. Ũũya wĩ nthĩ twĩanenie ũĩ. Ũũya wĩ nthĩ ti mũsakũe takwa. Nũndũ ĩla ngũneena, nesa ĩmwe ĩkwa i title, nĩkuĩte andũ makili na makili na bishop now'o. Yu wavika level ĩsu. Yes. Ona embwa ve kĩndũ kĩ nthĩnĩ twĩ andũ. Ngoo no ĩsemũkaa. Ngoo no ĩsyũkĩlaa. Ĩla wakinywa vandũ ũkew'a vu no ũnavinyĩĩwa mũno. Lakini level ila waũka ũvikiwa, nĩwĩkalaa ũtanamba kwathamya, ũkamba ũtanyuke kyuo, weisisya nĩw'o. Na ũimanya wĩsũngĩa ata, na wĩsũngĩa na wĩ wĩva, na wĩsũngĩa wĩ foramunĩ yĩva. Kwoou nũsengy'o, nũtei, ona nũmakyo. Andũ manavika kĩwango kyu, nũndũ vu tio mevikisye, masakũiwe na andũ, ndithĩ tũsakũĩtwe. Yu ĩla waneena, ona embwa aneena ndeto ĩmwe. Ona ngitĩ ya Kenya nĩkwenda ũmũinterpret. Eka nthĩ. Ũnene avika vu ĩndĩ. Mũndũ ũngĩ wa kyo kĩvaa nthĩ no umano ĩkyathĩnw'a iwamba wata. Kundi kũu ndongoi sitũ ndimũkĩlya kenda ngũtũngĩe. Nĩsumie nthĩnĩ wa ĩla twĩtaa wadhifa kana responsibility. Ĩla manetwe Ngai na maganewa na Kenya. Athathamya akamamba ithima. Kĩwango kyakwa kĩvikĩte va? Nĩoswa ata? Nĩeleka ata? Nĩ represent yo. Nũndũ Gachagua tene ĩlo na ngalĩ ingĩ. Ĩngĩ twĩtwe Kenya, kuma ya mũsũngũ, twĩ akũũ. Sure. Ĩyo na ngalĩ ingĩ, no twĩsĩ ananeenaa kyaũ. Na andũ ka Kenya no mesĩ. Ĩ ũkĩlile ĩngĩ, akĩlile ona ũla mũtuo wa. Na ũndũ yu eneenea forum nĩngĩ tofauti, asyaĩtye ũndũ ũngĩ. Kwoou, twasya, msitu ni ule ule. Yeah. Nyani ni wale wale. Msitu ndio tofauti. Unabadilika. Okay. Ku, Sheikh, ndikuelewa. Ovisi wa president nũũtheeisye mũno. Namo atongoi aa ma ũli, nũndũ kwĩ amwe measya president, nũndũ wa the word presidency, ovisi yekana na mũndũ weelĩtwe ũtheea kĩwango kĩu. Nake president asya, "Nyie numangĩtwe myaka ĩlĩ, nĩkilĩtye, makanumanga kyaũ, makambeta kĩng'ei, makambeta mũaani." Na inamasũngĩa, nĩmeũkaya. President ena ũthei wa kũsũngĩa yĩla atongoi mamwĩkĩsya ndeto, mamwĩta masyĩtwa, mamũumanga, we ta president, nũndũ no mũndũ. Ve vandũ waĩle ũvika akasũngĩa kana aĩle ũmelya ndeto isu, na nũndũ nĩ leader, nũndũ nĩ mũtongoi wa nthĩ, akakilĩĩlya maũndũ asu. Ĩĩ, yu Bwana Erastus, twĩsyoka kĩndũ nĩ naweta. Twasya twĩ andũ, no nginya wa vandũ ũkew'a ũndũ. Lakini ũtanamba kwathamya nĩwĩthimaa. Nũndũ ovisi ũla wĩ ĩũlũ vyũ Kenya nĩ wa president. Sure. Twauma vu twĩkaĩlaa Ngai. Ĩla watinwa, O mũũme, o mũete, aĩle mbwa ayĩelewa nowe mũnene wa ame ũmũuma. Na tethe woo, mũnene woo, kiongozi woo, ngelekany'o yoo, vau nĩvo waĩle ũtuluvu nĩ president kwa kũtũmĩa wisdom na imasũngĩa na ndeto ũthĩthĩo no mũndũ ũneenie eĩw'a aibu. Lakini ĩla ũkwathamya ĩngĩ amwĩkĩsye iliu, membwa ameanana, na ve ũndũ endeea akamũvĩta. Oh. Thank you. Mwinde, karibu tena. Wethukĩĩsya, kinya Gachagua nũkwasya, ũu president okie, tũmwendelaa vau. Yu vau ũtheeie, yu twendaa atheea vau nĩ kana tũmũkũnĩe vau yu. Mwinde tũvikie vata. Ĩĩ. Gachagua yasya. Nĩasya, nĩ kenda tũelewe ndeto ii, no twaĩlĩte mũsyoke tina tũkasisya. Ĩla twĩthaa quality sya ũtongoi wa nthĩ yitũ, yes, syĩva? Na ala tũsomete katiba kaitũ. Katiba kaa katwavĩtĩthisye mwaka wa 2010, nĩkendethetye kana mũndũ w'onthe ũla wĩ katika ovisi wa, ũla twĩtaa wa public, kaa wa kũtũmĩka mwene nthĩ, ve syĩndũ ila waĩlĩte kwĩtha nasyo. Na kĩndũ kya mbee ndaĩlĩte kũetea aibu ovisi wake na kũetea aibu kwa nthĩ. Na nĩasya, ithyĩ ta andũ ma Kenya, nĩtwaĩlĩte kũleana vyũ na tabia isu twonie sya atongoi maitũ. Nũndũ timo maĩsakũa, nithyĩ twamasakũie. Na kĩ-mĩao, ona kau ĩla twĩ vaa kwa ground kwĩthaa kwĩ kĩvathũkany'o. Kĩ-mĩao, mwenye inchi nĩ mwene nthĩ. Ũla twĩtaa, yes, mwene nthĩ we mwenye inchi. Ona kau ĩla twathyũlũlũkana na atongoi maitũ, matw'ĩkaa ta mo ene wenye inchi. Ithyĩ twĩtw'ĩka ta ithyĩ ana inchi. Lakini kĩwalanĩo wa katiba kaitũ, mũkũni wa kula na mũndũ wa Kenya nĩwe mwene nthĩ. Kwoou, nĩtwaĩlĩte kũleana na ndeto isu, na atongoi maitũ nĩmaetete aibu mũno kwa nthĩ yitũ. Methe me ma opposition, methe me ma ngalĩko ya silikalĩ, nĩasya isu nĩ ndeto itetĩkĩlĩka. Lakini tũisianĩsya katika ũteti yu, ngalĩko ĩla ya ũteti, nĩasya no kawaida syĩndũ isu isikĩkaa, as ĩla twambĩsya kũlika ĩvinda ya ũteti, kana ĩla andũ mambĩsya kũvoya kula. Nĩasya kula sitũ, ona wasisya history yitũ, syĩtawe na numangano. Either ngalĩko ya opposition ona ya silikalĩ. Lakini ĩla vetawa, ĩla twakwĩta kwa Kĩsũngũ burden of responsibility, ĩla nene yĩ nao. Na yĩ katika ũvandĩ wa mũndũ ũla ĩkalĩle kĩvĩla kya mũsumbĩ. Nũndũ ovisi ũsu nĩlo wĩtawa presidency. Na ala masomete history na makasisya atongoi ma nthĩ ingĩ, esi ala maatĩaa siasa sya America, nĩsyĩsaa ũvika vandũ ũkethĩa syĩna mũsukumano ũsu. Lakini maĩsaa ũla mũndũ wĩ mũsumbĩ eka yu twonete o Donald Trump aikĩla mĩvaka. Kwĩ asumbĩ aingĩ ma America, lakini maĩsaa kũvika mũvakanĩ wa kũete kĩvũthya kwa ovisi wa mũsumbĩ. Nũndũ syĩndũ ii syĩnenewa mbarasanĩ sya open, na si broadcast wa TV-nĩ na redionĩ, na andũ ala masiasya, ĩĩ, na andũ ala masiasya nĩ ma iwango syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩ andũ aima, kwĩ asyai, kwĩ ala akũũ, kwĩ syana, na mayona syĩndũ isu syonthe. Na nĩ ndeto sya aibu iyuma kwa mĩnukanĩ ya atongoi. Na asa mũno, wasisya atongoi aa nĩ makeũneenwa na saa ingĩ makanisanĩ, kana isesenĩ sya ũthembi, kana sya ũthembi. Yes. Na wasisya ona mo ene nĩmaidentifyĩte na asa mũno upande wa Christians. Nũndũ ta yu wasisya mũsumbĩ, Mheshimiwa Ruto, nĩasya we nĩwe aĩtye kana nĩ mũtavany'a. Ona akakwĩthĩa mũsumbĩ. Evangelist. Nĩ evangelist. Na wasisya kwake mũsyĩ, Mrs wake nĩ mũndũ wa mũtavany'a. Wasyoka ngalĩko ya Gachagua, wasisya Mrs wake nĩ mũtavany'a. Kwoou wasisya ndeto ila mekũneena na umo woo na mĩsyĩnĩ yoo, na sila syĩtha sikĩka nyũmba kwoo, wĩthĩa nĩ ũkũvulany'a mũno. Asa mũno kwa atongoi ala ma ndĩni, ala maidentifyaa na andũ aa. Nĩsĩ ta yu wasisya Gachagua ĩla waneenaa, ona eka Mheshimiwa Ruto naneenea mbarasani. Ndeto imwe Mheshimiwa Gachagua waneenea, aneenea ĩkanisanĩ. Na ve atongoi me kanisa. Kĩu nĩkĩkũete makũlyo mũno, asa mũno kwa atongoi ma ndĩni na mĩkalanĩlye yoo na andũ ma siasa. Na nditũnga andũ maitũ ĩtina katika history ya ĩkanisa na silikalĩ. Siasa. Wasisya history ona kuma umonĩ wa Mbivilia, ĩkanisa na silikalĩ nĩsyĩthaa syĩ ĩmwe. Nũndũ wasisya katika ĩla mavuku ala twĩtaa ma Old Testament, athembi methaa me atongoi ma silikalĩ. Kũyĩsa kũka kũvĩtũkanw'a kũtw'ĩka yu andũ ma Isilaeli masye meenda mũndũ wa nthĩ. Kwoou wasisya katika historia, ona wasisya ĩla umo wa Mbivilia katika Europe, history ya Mbivilia na Europe, nũkwĩthĩa kana ĩkanisa nĩyĩthĩĩtwe yĩendanĩtye mũno, asa mũno kwa ĩla yĩtawa counseling, kana kũ counsel, kana kũtaa atongoi ala me kĩvĩlanĩ. Nũndũ wasisya andũ ala silikalĩ ĩthũkũmaa na ala ĩkanisa yĩthũkũmaa kana ndĩni ĩthũkũmaa, nĩ mwamwe. No ũndũ mena iwanda syĩ kĩvathũkany'o. Tofauti, yes. Lakini agenda yoo na mission yoo nĩ ĩmwe. Kwoou yĩthaa yĩ kũkĩlya mbaĩ na kũkĩlya isio na kũete maendeeo. Kwoou ĩla atongoi ma makanisa, kana nũndũ asa mũno kĩavanĩe makanisanĩ, yasya twaenda ngalĩko ya Islamu, yasya siasa ikothete kwĩtĩkĩlw'a ngalĩko ĩsu, lakini nĩasya ngalĩko ya asa mũno kwa makanisa, ta wĩ mũtongoi, ti ũseo kwĩkala wĩthukĩĩsye atongoi manene ndeto isu. Nĩasya ĩla wamanenga platform, no waĩlĩte kũma guide ĩla maĩlĩte kũneena, na nĩtũkwonete atongoi amwe ma makanisa mainengane guidance ĩsu. Nĩasya vala nthaithaa nĩ kũya Ilovi, kũyĩtĩkĩthaw'a siasa vyũ, ona etha nĩ ũla woka kanisanĩ. Nĩasya ala matia ĩno ya CITAM mayĩtĩkĩthasya kũnengane mathabaũ kwa ateti ma siasa. Okay. Asa mũno nũndũ wa kũsiĩa syĩndũ isu. Kwoou nĩasya o ala twĩ atongoi ta ma ndĩni me vaa, o tũendee na ĩvinda yĩĩ ya siasa, nĩtwaĩlĩte kũkĩla na wasya witũ ũyĩw'ĩka. Mena kĩvalũa kĩnene. Mena kĩvalũa kĩnene nũndũ maandĩko nĩmeasya ĩkanisa nĩyo mũnyũ wa nthĩ. Na ĩla mũnyũ wamina kwasya mũsamo, ndwĩthaa wĩ vaita ĩngĩ. Kwoou wasya wa ĩkanisa nĩwaĩlĩte kwĩw'ĩka, na ũyĩw'ĩka ũte na kwelelũka. Kweeka, ũũngame katĩ, ona etha nĩ ũla wĩ ĩkanisanĩ. Thank you. Nũndũ ĩla wĩ mathabaũnĩ, o ũndũ mũsumbĩ wĩ na kĩanda kyake ta mũtongoi wa nthĩ, ĩla walika mathabaũnĩ, mũtongoi ũla wa ĩkanisa nĩwe wĩ na kĩanda kya ũtongoi vau. Kwoou ona ĩla tũvundĩasya ona protocols, ta yu ĩla Mheshimiwa Ruto waenda ĩkanisanĩ na aenda kĩndĩni, mũtuo ũla waatĩĩawa katika protocol nĩ ũla wa ĩkanisa, ti ũla wa silikalĩ. Kwoou yu ta yu ũndũ Reverend woka vaa, Bishop woka vaa, twaka kũmũaddress, nũndũ vaa twĩ ũtetinĩ wa kĩsiasa, tũlaĩte kwambĩa na Bishop. Okay? Nũndũ yu osete kĩanda kya ũtongoi na leadership. Nokyo wona ata yu ĩla twasye yu ketha na title ya doctor na bishop. Ĩla wĩ kanisanĩ twambĩaa na bishop. Ĩĩ. Aumaala kũu twĩambĩa na doctor. Na tũyũka na bishop. Kwoou ũtaratibu ona wa protocols nĩw'o ũsu. Ĩla mũsumbĩ wamina kũlika ĩkanisanĩ, ona kau nĩwe mũsumbĩ wa nthĩ, protocols ya kanisa nĩsyo itũmĩawa. Nĩsyo ĩlaatĩĩwa. Nũndũ wona ona ĩla mesoi mathikonĩ, ĩla mai mathikonĩ, protocols sya mũsyĩ nĩsyo itũmĩkaa. Kwoou ĩla meũdeal na project kana syĩndũ sya government, titles syake syambĩaa na silikalĩ. Lakini aenda mathikonĩ kwa mũndũ, mwendete, methe either aendie kumasya mũndũ wa kĩsiasa kana wa kawaida, wĩthĩaa family nĩyo yambĩaa, ona mwaka ũmũaddress, mwĩw'a mwambĩa na family, ti excellent. Kwoou tũkwasya, Okay. atongoi ma ndĩni mwĩna kĩanda kĩnene ĩla ateti malika makanisanĩ, na asa mũno ĩvinda ĩla twalika yu, nũndũ twalika ĩvinda ya campaign. Ĩĩ, nĩ asante. Bishop, twoselela vu mũinde wa minũkĩlĩlya. Mwĩna kĩanda kĩnene. Na nĩnoonie atongoi ma ndĩni meyumĩlya, maneena. Na president ve kĩndũ ũneenie, amasũngĩa. Amea inyw'ĩ yu nĩmũneena, ĩndĩ ninyw'ĩ mũnenganae mathabaũ, ninyw'ĩ mũnenganae myanya kuma kanisanĩ, ngaumangwa, mwĩ vau. Na president ndanesa ĩw'a wĩto ũsu wa makanisa akaeka kĩla ũnatwaisye. Ethĩwa nĩ numangano, no ũnaendee nasyo. Kwanza uma aneena ndeto ingĩ, ona ndatamũka. Ndaitamũka. Kũu kĩla mũndũ nũsyĩsĩ, kĩa ndaitamũka nĩ ava. But president nũnaendee. Nũwawete kana nũnaneenie ngewa sya ũaani, kyaũ, kyaũ. Yeah. Inyuĩ atongoi ma kanisa, nĩmũũtũlwa mũtĩ bishop. President yasya ninyu mũnengane mwana. Akauma. Ĩĩ. Nĩwĩsĩ share mbie na kwasya ĩ. Saa tũneena vwaisye kila mwamba ngozi. Uvuta. Uvuta akielekeza kwake. Nĩ kĩndũ very delicate ku balance between mũtongoi na ndaĩa syake nĩwoka kanisanĩ. Nũndũ structure sya kanisa na sya mũsikiti nĩ tofauti. Waenda mũsikitinĩ masaa ala moswali maĩthĩa masaa maũneena. Wĩlika ũswali. Na ethĩa natia kĩatũ vaaya. Waziri Duale etia vau. Na alika eosa direction kuma kũla kwĩ mwathini. Imam. Imam, sorry. Sorry. Imam nĩwe ũkũnenga. Yani, ũndũ ũtongoesye mboya. Na syathela ĩthĩ ikũneena kũneenewa vaya. Ti vaa. Nthĩnĩ. Nthĩnĩ. Aya, inayo kanisa is set up a little bit tofauti. Thĩna ũla mũnene, ngũsũngĩe in general, ti mũtongoi kũnewa mwanya wa ũneena, kana kũvatwa mwanya wa ũneena. Nũndũ ndũnyuvĩa mũndũ kĩla kyuma kanyw'anĩ wake. Ndũmũnyuvĩa. Ũkasya, "Kĩĩ kyo waĩle ũneena na kĩĩ na kĩĩ." Nũndũ yu, okay, we mwene, mũnene kana mũtongoi wa nthĩ, vandũ va etĩkĩle mavĩtyo akĩtie kwĩ justify. Ata? Ninyu church leaders, nĩmũnenganae nũmwe. Na we nake ayũlwa kana nake anewe iuma. Nake anewe no umana. Lakini ona mavĩtyo aya manewe maumana. Imwe athũku na ala mamanee, lakini wanewe aumana, ena haki ya kũumana nũndũ iumiwe. Nũndũ nĩumiwe. Na kĩthemba doctor wasya mumo, nĩ kana, yu kwa ngelekany'o, nĩna syana. Yes. Nĩna kĩmwana kĩnekie form 4. Nĩna second born wĩ form 3. Yu, maisani akaũngama vaya numa, nakwa ngamuma. Ndethĩwa ĩvĩtyo. Mũndũ ũla ĩthĩe mavĩtyo manene nini. Nĩwe mũsyai. Nũndũ wa position yakwa. E ungu wakwa, nĩ ĩũlũ wake. Na etha twasi kwa ngelekany'o, ethĩa nĩ argument o ta ĩsu nĩw'o meo nayo makwasya, mũsumbĩ ĩthĩtwe ayumangwa vandũ va myaka ĩlĩ ĩtatũ, avindĩtye. Yes. Okay, ĩkũlyo nĩ, ikyaũ waisye? Aumangwa avindĩtye. Na wĩthĩa vayĩ kĩndũ waasya. Ndaasya kĩndũ. Na ve point ũngĩ waneena, kana nake former deputy president anaisye, ĩla yu manamũkusisye vau kwa matũ, nake oka ngalĩko ĩsu ĩngĩ, amwĩa, "Yu woka vala ngũkwenda." Ngũnĩa vo. Yu anakuete, inakumya, inakumya mwana. President. Inaũtheesya yu. Nĩ kana na ndwĩsĩ we, waĩle kũmũkũlya akakwĩa ve office wa public ũkwete. Nye nĩ mũndũ wa kawaida kuma mashinani. Kwanza mambi ni BTA. Yu nde ũndũ wĩ waĩ, nũkũthi ovisi waku. Aĩle kwĩa we nde ovisi. Lakini yu mũsumbĩ nĩwotheeie oka. Kwoou at the end of the day, ũla wĩ vaya ĩũlũ, o ũndũ Mbivilia yasya, "To whoever much is given, much is required." Much is required of him or her. Yu kwoou, ĩ kĩndũ kĩĩ kĩkaenda ũthela, nũndũ kwa ngelekany'o, ningĩ sitio kuma, na ti myaka ĩtatũ. Ti myaka ĩtatũ, naku no mwaka ũmwe. Kwani? Gachagua etha impeach. O mwaka ũmwe as a month. Yeah, yeah. Gachagua ndaimpeachiwe 2024 ka 2025. Mwaka ũmwe no ũmwe. No mwaka ũmwe. Na nde kĩndũ waasya mũsumbĩ nĩ kũumwa. Lakini ĩ nake ũumanie. Nũndũ no ũsũngĩe, no ũsũngĩe ũte kũumana. Ũkethĩa iwasũvĩa. Nũndũ yu, nĩwĩsĩ, nĩwethe wa nthĩ. Nĩwethe. Na yu eĩthe oekea weakness. Na mwala me ungu wake, yu ikola Kĩkamba masi, ũkakĩtothaĩw'a konge. Ĩkathaĩw'a. Nũndũ ethĩwa ũla wĩ vaa yĩwaumana kya mũthengi. Naku ĩtũngĩanĩa kya mũthengi. Nakyu kĩkĩthĩaa kyaũ? Kya mũthengi kyo. Kya mũthengi kyo. Kyo kya mũthengi kyo, kyo kyathe. Nĩkyo kyathe. Nĩkyo kyathe. Ĩ, nũndũ mũthengi nũvangaa we ndene. Yu avika vau newe yu. Yu ala angĩ namo mathi basaka. Kũu Bishop, nũndũ nwaneenea kau, nĩ kana atongoi ala angĩ, ala masyaĩĩsye ũteti wa Kenya, ala menda ũlika ũtetinĩ, ũtongoinĩ, ithyĩ ene nthĩ ma kawaida, kĩla mũndũ, ĩla ũkwona president eĩta andũ pumbavu, na nĩwete nũndũ ndanaweti ũu, andũ nĩ mafala. Kũu ĩla ngũkĩla nakwa nĩ nasya, nĩyo mũndũ, naku ĩkĩ na oke, na nenge president twĩnonia ĩkati. Nĩ kyaũ leaders, young leaders meũsoma from the political leaders ya anene, president na asu angĩ onthe? Nĩ kyaũ meũsoma? Mesoma kyaũ kuma kwoo? Ndi refer to point ya Doctor Mumo. Nĩ kana andũ asu onthe nĩ desperate. Nĩenda ũlilikane kĩla mũndũ wĩ ovisinĩ, eka ngavana ala me tamu ya kelĩ. Yu vai mũndũ ũkũmind kana iwanyuviwe 2022. Kĩla mũndũ e desperate ya 2027 ngasyoka. Ata? Na yu ethĩa nĩona ngalĩko ya opposition, vala numĩte, nĩyo ĩna ũito. Kĩla opposition yaneena kana ĩkona kĩ kĩthũku, nĩasya nĩkyo kĩseo. Ũla wĩ side ya serikali, nũndũ no kyu kw'o wĩ, kĩla mũtongoi wa serikali waneena, ona kĩthũkĩte ata, wĩasya nĩkyo kĩseo. Nĩ kana ũcarry the day. Na nĩkyo wonaa andũ aa ũndũ mavw'aa, wĩthaa, yu kwa ngelekany'o, ĩvinda ĩla 2022, Yes. President Ruto ĩla waetie nomination syake sya ma CS, mũtongoi ũmwe wa opposition aisye, mũsumbĩ wanyuva Skanga. Na asya, twĩĩsyĩka, twĩ iveti. Twĩmũnenga Skanga syake. Ĩĩ. Na yu mwana ũsu aisu, today one of the Skangas. So ila waivaya out syaĩ Skanga. Alika nthĩnĩ nĩ nzeo. Nĩ nzeo. Kwa ngelekany'o, wose kyama kya ODM. Myaka yonthe matũaa maitye ũndũ Ruto ũthũkĩte na serikali yake ĩthũkĩte. Ĩla tunataka power, makwata power, atw'ĩkie mũlaĩka. So wĩthĩa political leaders ya Kenya mavinda maingĩ syĩthaa na mũsimamo no. Kũu Bishop no wasye kana ũteti witũ wa Kenya wĩ ũseleke mwingĩ. Ũseleke, wangangania, na kwĩthĩa ũte genuine. Ũte na ũĩkĩĩku. Ĩĩ. Okay. Aya, na yu namo ti mo meoka. Naitũ wananchi. Yu wakũlya mũndũ wa opposition, akwĩa, "Ai, Gachagua iwe ndawa ya mwana ũsu, anamuumie matũ asu, wethe mwana ũsu ndakoma." Yani, wĩthĩa nĩ very excited. Funny enough, ona religious leaders, ila syĩ ngalĩko ya opposition, measya Gachagua iwe ndawa. Nĩnũkĩte vu kwa ene nthĩ. Nona wa kĩla mũno. Wathi vaasa. Yu ĩke, twĩ vau kwa atongoi ma ndĩni na siasa. Atongoi ma ndĩni nĩmootũlwa mũtĩ nũndũ wa maũndũ ala tũkwona ta aya, kwĩsa atongoi kwĩsa kwĩkanĩsya ndeto. Atongoi ma ndĩni no tũmatũle mũtĩ nũndũ wethukĩĩsya Doctor Mwinde vaya asya mwĩna kĩanda kĩnene mũno kwĩkĩthya kana nĩmwalũnga atongoi ano, kenda mesethĩa na mĩtuo mĩseo. No mokaa mĩsikitĩnĩ, twonaa syathĩ kwa ngelekany'o ĩvinda yĩĩ kũnaĩ Ramadhan, mũvingũo nĩtũnonie president ngalĩko sya Mombasa, twamwona ĩngĩ ngalĩko sya Kisumu. No nanenie ndeto ii, ino wendeesye, no nanenie. So, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Kwoou, mwĩ motũlwa mũtĩ atongoi ma ndĩni. Ninyw'ĩ mũno mũno, nĩmũsangĩĩte atongoi aa maitũ kũvika vaa mavikĩte. Ĩĩ, twĩambĩĩa o vaa kwa ũkuvĩ. Yu vau tũvikie, na kĩtumi kĩla kĩtumĩte twĩmbwa vaa. Ti tũkathĩĩe ngania, tũsyoke tũlaumu ngania, tũsisye Kenya. Nĩ kwitũ. Yes. Nĩ nthĩ yitũ. Na ona asumbĩkaa na iyakaia kamĩtĩ oku. Ĩtũtia na maũmĩsye ala wũmĩisye. Kwoou onthe ala mena ianda, twambie no president. Tũkĩte vaa kũkany'a na kũlũnga. Twĩasyo. Ũsu twĩna na wasya Ngai. Embwa nĩ mũteti, embwa president, o embwa o councillor. Onthe twĩ ateti maitũ, o embwa MCA. Ena haki ya ũnewa mwanyanĩ kanisanĩ. Nũndũ ĩla position ĩnayo. Nũndũ mũndũ ũngĩ wũkie ũtinda kanisanĩ ndanena suo nongwa. Nũndũ e position. Ĩ position yanewa ndaĩa. Yes. Kwoou, pastor, bishop, reverend, nĩ wamũne mwanya. Twĩasya ta ithyĩ ta Islamu, ĩsĩ mĩkothete ũneenanga twĩ ũsu nũonokie tũkĩte ũya na athonywa kendo. Twe tũnamwĩtĩe lĩu. Tũnaĩ mũsikiti. Kĩnaĩ kĩkalo. Lakini ena haki ya ũnewa nũndũ ela position. Twĩasya andũ onthe, twambie no president. Tũkĩte kũũ kũũ Gachagua. Na twĩw'e o Matiang'i aitũmĩa o kĩndũ. Angĩ meũneena o na iwe. Twĩasya atĩlĩlĩ, nthĩ ti nene kwĩ mũndũ ũmwe. Ma president mayaĩvo na makw'a na nthĩ yatiwa. Tayona Moi na Kibaki andũ ma itumi. Inayona Raila. Nake ndunia. Akw'atie na nthĩva. Ova. Yu vau ĩvikie. Nũndũ kyo kyo kĩtumĩte tũka vaa. Ithyonthe twambĩĩe president, tũke o deputy, tũke ateti ala angĩ, nũndũ ĩ measya must go, naku nũumana. Tafadhali ĩla ũka 27 voka. Yasomu. Kwoou ethamba ũtwonya mũfano wĩ vaa nza. Kĩvĩla kĩĩ ngwĩtiany'e nĩ mũima, ona kwĩ ũũ wĩvo. Nĩkyo kĩũtuma nasya athi, nũndũ nyie nalika ngembwa na wisdom, ngembwa nĩ better, ngasũvĩa Kenya, ngasũvĩa katiba. Onthe mongie meanana. Me kĩwangonĩ kĩmwe yu. Ĩĩ. Kwoou wito wakwa, kwa ũkuvĩ, nĩ kana vau tũvikie no twĩwie. Ndeto yĩvike. Na ala matane ũtũsyaĩĩsya ũmũnthĩ me makomete meivikĩw'a. Tũteũkũlya wa position yĩva. Nũndũ e Kenya. Nĩvikie time. Tũkĩle andũ ma ndĩni, tũkĩle ma specialist ta doctor, tũkĩle andũ ala me nthĩnĩ ya news media ta Bwana Kĩthũku, nũndũ ũvikĩaa andũ. Twasye nthĩ yitũ ĩtũngiwe ndaĩa ĩla yĩkalaa nayo. Ĩtũngiwe heshima ĩla yaĩ ya Kenya. O tũisukumana, o kwĩ ũteti nũndũ thela ndunia ĩte nthelu. Twone siasa syĩna adabu, siasa syĩna heshima, position syũnewa ndaĩa na responsibility na ala mevo. Embwa ti ũu ĩnthĩ yĩ naĩ. Na andũ twonete. Rwanda ithũka twamyene. Uganda ithũka no tũnamyene. Tino vai Somalia vala yambie kyambie. Ithyĩ tũkĩte ũkany'o, tũkĩte ũkathĩa nganie. Andũ ma ndĩni twookĩla, nĩtũlaumiwe no kĩmũndũ. Ĩĩ. Lakini naitũ twaeleasya nũndũ andũ ma ndĩni ĩla tũũkĩla, tũikathĩa president, tũikumya Gachagua, tũiasya Lazarus woke ũtuma malika nthĩnĩ, nũndũ moka nthĩnĩ no lazima mane ndaĩa. Sheikh ona president naĩ nake ne lazima anewe mwanya anene. Ĩya naitũ pilau. Kwoou aneena makosa, yu tũitonya ĩwa nithyĩ twĩtie president ũle kũumana. Nĩw'o twamũthokya na ndaĩa ĩla ya president na amĩtwĩla nthĩ. Kwoou isu nĩw'o wĩto ũla tũũnenga Akenya from where we sit. Ĩĩ. Sheikh, nĩ kenda nĩmene naku. Namo atongoi aa ma ndĩni, nthĩnĩ makanisa, mĩsikiti, nĩtũvikĩte vandũ tũkesa ĩthĩa, Bishop no waweta, tũkesa ĩthĩa ve ala me mũlengonĩ ũũ, na ve ala me mũlengonĩ ũũ. Atongoi ma ndĩni nĩmaĩle kwĩtha na mĩlengo ya kĩsiasa. Nũndũ ĩsĩ namo no andũ. Na ĩngĩ ti o andũ. But wĩsa ĩthĩa nĩmekwonany'a sanzũ. Kwanza, ũteti wa 2022 ithyonthe twonie ũndũ mũno mũno atongoi ma kanisa vala meelekele. Kũu atongoi ma kanisa, atongoi ma ndĩni nĩmaĩlĩte kwonany'a ithyĩ twĩkwangany'a, twĩkinyĩte vau, tũendete na ũsu. Ona vulany'a onthe. Twose Akristo, twose Aislamu, aingĩ twĩonamo. Ĩla twĩ kwa interfaith, ndwĩmbwa chairman wa Hindu Council. Yeah, endaa vo. Navin Karshandas vaa. Nĩtwĩmbwaa na mwana ũngĩ wa Ismailia, nĩ nthĩnĩ wa interfaith. Kũu ĩla tũkomanaa mo. Ndĩni syonthe. Kwanza nĩtwĩmbwaa na mũnene wa Korino, na Mũthinywa. Isu no ndĩni. Yes. Legio Maria embwaa ninĩtyo syĩndũ va. Nũndũ onake no ĩtunĩ. Jehovah Witness. Etwĩa nĩ ũthi tũkatiwa va. Na syonthe na atongoi ma ndĩni. Yu vaa tũikavathũkany'e. Ĩĩ, onthe kĩla mũndũ akasyoka ndĩninĩ yake, na atokula syake na isendone wa ndaĩa. Lakini yu ĩla tũneenea kĩndũ kĩu affect andũ maitũ, kĩla ũmwe e andũ ũngamĩe, na ena responsibility ta mwĩthi ya ĩkĩa mũuo. Nũndũ the underlying factor ya nthĩ no mũuo wĩmbwe vo. Yu vau ndũkĩte ũkinya, okĩte ũvika voke ĩ group. No naumio ya yasya, ekua timu ake makavoya. Kyambĩa au. Kwoou nĩtwĩ andũ ma ndĩni onthe. Tũteasya nĩ Mũkristo, nĩ Mũislamu. Nĩtwaĩle kũkĩla tũkaneena. Na ve vandũ tũnaneenete, nĩsĩ tũmitia kĩnthĩnĩ. Ĩĩ. Nthĩnĩ ya meeting, ĩĩ twĩ na Idi. Meeting ya SUPKEM. Sheikh Abdurahman Khalifa nĩwe manetĩte president Kisumu. Ona tũnaĩ na mwakilishi vo. Nũndũ SUPKEM yĩmbaa, kĩla kaunti yĩmbaa na mwakilishi. Ve mwakilishi ũtatũmĩtwe, ũla wĩtawa Omar Hamisi. Nĩ vananeeniwe, nũnatũetee report, vanatw'ĩkĩka ĩ. Yu vau vavikie. Nũndũ president no nũsyokie kya, asya inyuĩ ndamũmbonea, ma ndĩni. Nĩkũĩa nasolwa katuni, na kĩveti kyakwa kĩ kĩthei, ona tũyaamwĩw'a, ona twĩsĩ kaa mwaĩ vo. Lakini ĩla ĩwetie ka sentence kamwe mũkĩtie ũmbũmbĩa, tafadhalini. Nĩwonasya, tafadhalini tuwe fair. Nĩsikiwa tũsyokea. Tũtaasya keka nĩvatonyeka. Yes. Na Ngai atũtethya kyatonyeka kĩkatethya nthĩ. Tũnaasya ndongoi syonthe sya ndĩni, tũteasya ndĩni ina. Nũndũ kĩla ĩmwe yĩ the overall boss. Keka nĩmakomanwa. Na veimantha audience na president. Ya ndaĩa. Nĩtũvata nake tũyo president witũ. No tũmũnengaa ndaĩa nũndũ wa position yake. Yes. Ataumĩte. Nũndũ kĩvĩla ikyalionewa ndaĩa. Katika kĩla nthĩ ona ti Kenya. Na veimanthwa audience. Na tũithi vo nũndũ ve vandũ tũkwatĩlaw'a wanaenda kupewa pesa. Ĩĩ. Tũyasya twina ngalĩ sitũ syĩ mauta maitũ. Na tũithi tũvũnie. Ũlikane we kĩndũ. Tũi tũtavye mũtumĩa position yake na tũimũkotia Saulo. Tũimũkotia Nebukadneza, we nĩasya nũsomaa Bible. Tũimũlikya kũu kwa Korani, nũndũ amĩsĩ. Tũmwĩe yu kĩthitĩ twĩetete wasya ũsu na tũi kĩndũ twenda. Weew'a ĩw'a waema, tũiũvunga na tũiteea kũya, tũlekelye Ngai. Thank you. Tũtethya nthĩ. Ĩĩ, mwĩnene namba wa waku Bishop, ve kĩndũ wenda kwongeleela vau? Ve kĩndũ kĩmwe ngwenda kĩsink mindinĩ sya mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya. Na nĩtonya kwĩthĩa ĩte administrative right, but politically right. President alika somewhere, function ĩla yĩende ĩtw'ĩkaa presidential function. Alika. Yu ũka ũkethĩa no mũvaka program syenyu syĩ rearrange ilayas na program yake. Aya, na mavinda angĩ, no tũvinyĩĩe side imwe mũno. Ũkethĩa side ĩĩ nĩtũvinyĩĩe ene, tũkavinyĩĩa ene, tũkathũkĩa. But ũw'o waw'o nĩ kana vayĩ mũndũ ona ũmwe, ona wĩ mũtongoi wa kyaũ, ũtonya kwĩthĩwa ũte na political side. Ona wefanya, unless ndũkũnaa kura. Mũndũ w'onthe ũkũnaa kura, no mũvaka ethĩe na choice. Lakini no kĩmavĩtyo yu ala malikĩlaa vala twĩ atongoi ma ndĩni, nĩ choice kĩla kyakwa. Ndienda kũmanzũ andũ ala ndongoi syonthe mose kĩla choice kyakwa, na ndikũna biashara na andũ ala ndongoesye. Nĩvo valikaa ũthũku. Yu nĩvo valikaa ũthũku, lakini mũndũ kwĩthĩa na political direction. But yu, okay, nũndũ wa ovisi ũla ũkuĩte, waĩle ĩkala always fence-inĩ. Wĩna decision yaku. Nga support Doctor Muinde kura ĩla yũkĩte. Lakini ũ remain wĩ neutral. Nũndũ kanisa ũsu wĩna andũ me support serikali, na wĩna ma opposition. Na ve angĩ mata belong anywhere. Ndwaĩle Na andũ asu onthe nĩ ũtũtangasia. Kwa hiyo madhabahu ndwaĩle ũtũtangasia ũkasya, "Nĩmwĩsĩ nyie nĩ wa opposition ĩ. Serikali ĩno ĩkunĩte." Ndio. Ndwaĩle ĩkũ. Ndwaĩle ĩkũ. Nũndũ ũũmĩasya part of andũ ala ũtongoesye. Ona nĩ ũkola kanisa. Mwine, twĩ vau kwa ndĩni. Nĩweew'a atongoi asu ma ndĩni na maneena ĩũlũ wa ũteti na maũndũ ma kanisa. Na nĩmaweta ũndũ vaĩlĩte kwĩthwa vayĩkwa. Nĩwe ũnambĩa ũneenany'a ũsu. Ũndũ bishop ũkweta, nĩw'o maĩle ĩthĩwa nĩ sawa wĩ mũndũ, nũkũnaa kura, Ĩthĩwa na nini, lakini nĩtwonete atongoi ma ndĩni amwe mewĩyumĩlya atharani, makaneena sanzũ. Tũkona ũũ nĩ wa ngalĩko ĩno na ũũ ũngĩ nĩ wa ngalĩko ĩno ĩngĩ. Nĩasya, ĩla tũsisye katika ũtongoi na leadership. Na nũndũ nyie nĩ katika space ĩsu ya kubuild capacity katika maũndũ ma leadership na governance. Ĩla walika ũtongoinĩ, na Bishop nũkũtavya ĩla tũnakomanie nawetie ũkyu. Ũtongoi ũendaa na kĩanda kĩla wĩ nakyo. Nũndũ ĩla watw'ĩka mũtongoi, twasye ta yu nĩwatw'ĩka mũsumbĩ. Na twasye umĩte mũlengonĩ wa ĩkanisa. Yes. Na ĩkanisa yasya kũikanyuwe. Lakini watw'ĩka mũsumbĩ. Ũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa ala matanyusaa, na ũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa ala manyusaa, ala matanyusaa. Onthe ti maku. Ũtw'ĩkaa mũsumbĩ wa Ũila watw'ĩka walika iandanĩ isu, nĩwaĩlĩte kũelewa wĩ mũtongoi wa kyaũ. Na tũsisye history ya Kenya. Na tũisye history ya Kenya ya kĩsiasa, ũtongoi wa siasa na ũtongoi wa kanisa. Ĩla Kenya yaumĩte mũno nũndũ wa ĩla ĩtawa multi-party, nũndũ wa one party rule. Twĩ na history ya atongoi me kanisa maũngamie na maũngamĩa mwene nthĩ na haki na justice. Amwe nĩmaumĩte kũu kwitũ Ũkamba, akina Bishop Ndingi Mwananzeki. Kwĩ angĩ metawa Bishop Syaũlu. Njoya. Na Njoya. Okulu. Na wasisya history ya Kenya na ya multi-party democracy, aa nĩ atongoi maĩ ma ndĩni, lakini maũngamĩie ĩla yĩtawa justice, nĩ kenda matetheesye nthĩ kũendeea na mbee. Na wasisya katika struggle ya freedom sya Kenya, atongoi asu mawetawa mũno. Na maĩ atongoi ma kanisa, kana ma ndĩni. Ĩla tũkwona atongoi aa twĩ namo, tũikese kũlwa atongoi nĩ kĩoo kya society nayo. Nũndũ atongoi aa, twasya ta yu wambe ũsisya Gachagua na Mheshimiwa Ruto. Yes. Makũniwe kula ĩmwe. Nũndũ matianie kĩsiasa mamina kũlika. Lakini maumĩte mũlengo ũmwe na makũniwe kula ĩmwe. Kũu ĩla meũneena syĩndũ ii nĩ kana tũikũna kula tũyasisya. Na nĩtya ĩla Bishop wenda kũivu nĩnona ũyenda kwathũkĩa, lakini vu twaĩlĩte kũsyoka. Andũ aa maumaa va? Maumaa kũla tũĩ. Na atongoi aa me kanisa, aa meũkwosa sides na maingĩĩa malondu monganĩe maumĩte society yitũ. Kũu ĩla tũkwona maũndũ aa mayĩkĩka ĩũlũ, makwenda ũtwonia vaa nthĩ vailyĩ ata. Nũndũ ta yu waendaa kwĩ nthĩ syĩndũ imwe itonya kwĩtĩkĩlĩka. Ve syĩndũ ũtonya kũneena ta yu waenda kwĩ nthĩ sya Europe. Ũtonya ũneena kĩndũ ta kyu, ũkathi saini kĩndũ, ũkalasimĩthw'a nĩ norms kana ila syĩtawa culture standards sya nthĩ isu. Nĩ true. Ũkathi saini. Na good example nĩ tũsisya ĩla UK, ĩla kwaĩ na mĩndũ ĩno ya COVID. Mũsumbĩ ũla wa Prime Minister ũla me nake that time, nĩwookie manengane curfew na kĩla curfew ĩsu aenda birthday party. Na arisaini nũndũ wa kũtiana na syĩndũ ila silikalĩ ĩkwĩtie. Wone sherehe. Na arisaini. Na wasisya, yu ta yu wasisya nthĩ ya UK, ndĩ constitution. Lakini tradition na mĩtuo ya nthĩ ĩsu, wamina kũvĩtana na ũu, yes, nĩwarisaini. Ona ndiũmata kana wĩ popular ata. Ta yu wasisya ũndũ yu Prime Minister ũla wĩvo, ũla ũngĩ ũnookie, ũũ wĩtawa Rishi Sunak. Anaĩ mũtongoi naĩ mũseo mũno. Kyama kyake kyaminya kwasya majority, vai kũneena. Arisaini. Okay. Ũla ũngĩ alika. Kwoou kĩla kũngwasya nĩ kana nĩtwaĩlĩte kũsyoka ithyĩ mbee ta andũ ma Kenya. Na ala mena ianda sya ũtongoi, twĩkũlye, yo nthĩ ĩla tũkwenda, na nthĩ ĩla tũkwenda ya syana sitũ, na esũkũũe maitũ, na nzũkũlũ sitũ, nĩndo manenga nthĩ ata. Nũndũ kĩĩ tũũvanda yu, nĩkĩũi nzyawa mbingĩ. Nũndũ yu syana ila siendee na kwĩana, na ikũnaa kula, na kĩĩ kyo mekwona, nĩ kũenda makambĩsya kwona ĩsu ta yĩtawa normal. Maũndũ makũnawa oou. Maũndũ makũnawa oou. Ĩsu ĩ kawaida. Ĩĩ. Na tũimasya, na tũyasya nzyawa mbingĩ mũno. Na ve kĩndũ o kyauma vaa katika, na nũseo nũkumĩte vala maĩ. Ve issue ii sya vaasya na kũvulany'a na siasa. Nĩasya, etha wĩ mũtongoi na kĩndũ kĩĩ tũwetaa. Ĩla mũkũ-engage andũ na mũ-engage maũndũ ma leadership, yu andũ ala maendaa on, let's say, on negotiation, yes, kana ala maendaa o syathĩnĩ sya ũtongoi, ĩla wamina kwĩtĩkĩla vaasya, wĩthaa wata your rights. Exactly. Siasa. Na kĩĩ nĩkĩthĩtwe kĩitatisa mũno asa upande wa makanisa. Nĩasya ona katika Muslims, nĩasya no iko. Iko, lakini itinanga ĩtina na ĩtina. Kyo kĩthĩa nyuma ya ĩtina wa tendi ya Nairobi. Ya makanisa kĩthaa vaa mbee. Nĩasya kĩndũ kyu kĩmwe kĩvulanĩtye kanisa na silikalĩ. Nũndũ wa sisyo na corruption ĩla yĩ vo ya Kenya, mbesa mbingĩ siendaa kũcleanwa, kaa kũthambw'a, kaa kwĩla ĩtawa sanitize, kaa kũjustify kanisanĩ. Ũkethĩa mũndũ noya mbilioni, na ndyasya katika mbilioni ĩno noya, ndumya o kĩlungu kya ĩkũmi, na ndikũa makanisa, na ndivindĩthye kanisa. Na ala masomete psychology na history ya criminals, na andũ ona ala mekaa drugs, nĩmataithĩaa nĩ kenda mambai society, kana mathooe society, kana mekĩla twĩtaa kũkwata validation kwa society. Wĩthĩe ũthũku woo ndũkwoneka. Ndũkwoneka, ũseo nĩw'o ũkwoneka. Na yu, ta yu mũnenga story ĩmwe, ala meanie myaka ya sene ya 80s na 90s. Ve kĩng'ei kĩmwe kyaĩ kĩnene mũno Kenya kyetawa Wanuku. Na kyetawa Wanuku na ũngĩ etawa Rasta. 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 Ona ti 90s. Oh, yeah. Up to around 2000. Yes. 2000. You are right. Aũme asu maendaa makayũtũla vengi. Washushu. Na Washushu, I asked for support, atomethasya syana mbingĩ vyũ. Mbesa ila woya imwe, aendaa kũsomethya syana. Ũkethĩa waenda Nyeri kũla umĩte, andũ mayĩwa mũndũ ũũ nĩ kĩng'ei, vai mũndũ wĩtĩkĩla. Ona no ũkimangwe na andũ asu. Ĩĩ, vai mũndũ wĩtĩkĩla. Kũvũa mũno. Yu kwesi ũmanya kĩla, ila, nũndũ kĩmatw'ĩka nĩ andũ, nĩ isuka. Kata mesika katika history ya Kenya. Lakini waenda kũla mumĩte, wĩthĩa mũndũ ũsu nũsomethasya syana. Ĩkanisa nĩyaetae kĩlungu, lakini aumĩte kũla vengi. Na nĩwoaa. Kwoou, ala masomete psychology ya drug dealers, yes, ũiminĩa. Andũ ala corrupt ma kĩsiasa, andũ ala moyaĩa andũ, mala maingĩ nĩmaendaa kwĩka kũnengane kĩmwe ka katĩ wa isu kwa community. Nĩ kenda meke kana matumanĩthye andũ. Kana o kĩndũ kĩu tuwe. Tikyo. Lakini wĩthĩa maende na ũmina society. Nĩw'o kwasya yu ketha nĩ atongoi ma siasa, ma asa mũno ma ĩkanisa, na ma ndini. Umano ina mbesa sya anasiasa. Okay. Nĩ kenda wasya wenyu ũsyoke. Yes. Nũndũ wasya, eka nĩwete kana nũndũ kana umĩlĩte mũno ĩla ĩvinda ya revolution ya Gen Z. Ndĩrona Gen Z ingĩ ona itiana na kanisa, na mailea kanisa, na mailea ndini, nũndũ measya ndini na anasiasa no ũndũ ũmwe. Yes. Kwoou no nginya kanisa yambĩĩsye ũmantha wasya woo. Na matonya ũmantha wasya woo maleana na mbesa sya siasa. Ĩkanisa na ndĩni mwamina kwaka andũ menyu, mũyũnĩĩvi mbesa sya anasiasa. Na nĩasya ve history na mũkasoma kwĩ makanisa maingĩ matetĩkĩlaa mbesa isu sietwe. Weke ete na mũthaithi wa kawaida. Ĩĩ. Na ndũkatangaase. Ete na ona waete kĩlungu kya mbesa siana ata, ikatangaaswe. Ĩĩ. Nũla syĩndũ isu syambĩĩsya kumĩlwa, mwĩthaa mwambĩĩsya kũthaitha atongoi ma siasa na mbesa syoo. Ĩĩ. Na mũyambĩĩsya kũtheesya Ngai, mwambĩĩsya ũmokĩlya. Yes. Na kyu kyo kĩtuma mataneena. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na masongeo tũũ tũendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ ma ũteti wa numano na ngavano ila twonete kuma kwĩ atongoi maitũ anene vaa nthĩ ya Kenya. Nĩ ketha nĩtwatonyeleela twĩ na Bishop Lazarus Musyoka wa ĩkanisa ya ATG Chapel vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, na Doctor Mumo Muinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi, na ĩndĩ twĩ na Sheikh Abdallah Mutisya Said, vala tũtetheanĩsya ĩũlũ wa kũneena maũndũ aa, na no kũlya we ũtao waku nĩ wĩva kwa atongoi aa matwaĩsye kĩĩ kya ngavano? Nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Facebook na YouTube, na namba ya simũ ya 0792792553. Nĩnũkĩte, ndũkathi vaasa. Bishop, ve kĩndũ kĩu ũneeneaa na ũtila na Muinde akĩendeesya. Ĩĩ. Kĩĩ kya ene nthĩ. Yu akũni ma kura, na ene nthĩ ala matũsyaĩĩsye vaa na ala matwĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. Ene nthĩ ano, kũla kũkumanwa, nĩtũmene kw'o. Ĩĩ. Nĩmo meũkũna mbĩ, nĩmo meũkũna atongoi a mbĩ. Ene nthĩ aa nĩmo masakũaa atongoi aa. Mwĩlĩ nĩwaneenee mũno ĩũlũ wa society, na aelesya mũno kwa wĩthĩanu. Kũu ene nthĩ nĩmo mũno mũno, nĩmo maĩle ũtũlwa mũtĩ mũno ĩĩ, kana ene nthĩ vaĩle ĩkwata nĩ kenda ũkesethĩa ene nthĩ nĩmetue mainasangĩa, nũndũ kavinda kala mũndũ ũkũkĩla, mũtongoi ũkũkĩla akasya, ngania ailye na ailye, ene nthĩ nao meũkũna makofi. Bishop, nĩkyo kĩna thĩna. Yu ĩ, nĩnonie mũthenya ũmwe vaya Meru, ve lelũ ĩnakawa nĩ serikali vau, na weethĩa ve vandũ nzou ĩcrossĩaa lelũ. Na nũndũ nzou always ĩatĩĩaa route syayo o ila sya time in memorial. Na yu ĩla manakie maiseũvĩsya tunnel wasyo, nĩ kana syo nzou siende na ũvĩtanĩlo yũngũ itũmĩĩte karuti kayo. Na inokie syavika vau, vala kalelu kana disconnectie syalika, yavika kaninini katika tunnel ĩsu ĩna ĩcemented. Inaũngamie vu syasyoka. Na syaema ũtũmĩa kalelu ku vyũ. Nũndũ ti vo syĩsĩlaa. Ũndũ ti vo syĩsĩlaa na ti koko. Na andũ ma wildlife moka, maenda kĩthekanĩ, maimakolany'a, maimanzũ. Na moka, ka tunnel kau mamwanga kwa wingĩ vu ka tunnel. Na ĩla nzou inokie syaũngama vaya, na ĩla nene ĩthĩa ĩtongoetye, ĩla nũme, ĩnokie yanusa na yavĩta. Yavĩta isu ingĩ syonthe, na mambĩĩa ũtũmĩa kalelu kau. Aya. Yu nĩasya ata naĩtye ĩ. Yu mwananchi ndetongoeasya, akĩta ũtongoew'a. Na vala watongoew'a nĩvo ũendaa. Yu thĩna ũkovalũkĩla leaders sya caliber syonthe. Ethĩwe mũtongoi wa kĩũteti, ethĩwe nĩ wa kĩsiasa, ethĩwe nĩ professionals, nũndũ ũkaendaa twasye kwa ngelekany'o, twasye twasitaa katika medical field, ũkawĩthĩe nũndũ inĩsĩ ve kura syĩvo, ndonya ũka ngakwata anene moo, asu ngekĩa mũvuko, nĩ kana mani convince yaya. Ndithi kwa wakulima, ndiosa aĩmi, ndiamba ũmakũna boost. Namo mani convince athũkũmi moo na aĩmi ala me ĩtina woo. Kwoou kĩndũ kĩĩ kĩ involve atongoi onthe vyũ, ti ma ndĩni meoka. Na nĩwĩsĩ yu, truth ĩthĩawa, ndĩthĩawa na two side. Etha shehe anewe mbesa nĩ mũtongoi wa mwanasiasa after ũmbano wa kanisa wathela, akwatĩthĩw'e ovisinĩ na itangaswa. Nakwa nanengewe mathambaũnĩ, kana syĩtwa anewe milioni 5. Nake professional doctor nake doctor ainewe contract. You see, all of us. Yu tũka twone mavĩtyo ma ũũ syake syawetwa. Lakini itanawetwa syonthe, effect yayo nĩ the same. Nĩ the same. Iwetetwe na itawetetwe. Nũndũ bottom line nĩ kyaũ? Ithyonthe tũnengiwe. Ona kau tinengiwe na different forum. Yu kũu no tĩvũe ũũ wanewe nĩ public. Na angĩ yawadiwa ũndũ ũngĩ. Kwa ngelekany'o, ĩndonya ũka twasye ninyie mũsumbĩ, ndiũka ndĩkwĩa nenge syana syaku 20 wĩkĩĩe wĩanĩ. Ndĩkwĩkĩĩa wĩanĩ. Ĩĩ. Na sinakwĩkĩa wĩanĩ kwĩ nona ũtw'ĩla. Ndisyoka ndithi kwa mũtumĩa, nake ndimũnenga contract ya kalelu fulani. Nakw'o nĩnamũtw'ĩla. Na ĩ kwa mũtumĩa ndiĩthĩa mayaka mũsikiti. Ndĩmaboost na cement. Ndĩmaembea mĩvuko 300 ma cement factory. Mayetewe. Yu bottom line, tũkaneenea mũno ũla wonekie ikwatĩthw'a kasamu. Lakini atĩta nona tũivindya. Yu ũw'o mavinda maingĩ ũkokwĩthĩa society nĩ morally rotten. Tunagonga mawe yule tumeona. Yule hatujaona ni mweupe kama pamba. Aya, Bishop, nĩ kenda tũthi kwa Sheikh na Mũinde. Yu twasonga ũndũ vaendetwe, nenia kyaũ, twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Nĩtwonie kĩla kyeethĩiwe mwakanĩ wa 2007. Ala maĩ kw'o na ala masomie history, vai mũndũ Kenya yu mũndũ mũima ũtesĩ kĩla nĩ kyaũ kĩla kyeethĩiwe. Yu kavinda kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene, maũndũ ta aya maendee na ũkũnwa, mũisyo nĩ wĩva? 2007 naĩ vo na inakũnaa kura. Na no ngũtavye, ethĩa tũikũna kura vala twaĩ, ethĩa hatred yaĩ ta 30%, oyu twĩ above 60%. Yĩ ĩũlũ. Vaasa mũno. In fact, tũvĩtũkĩte vala twaĩ kaũ yambĩĩe. Yu ndũtĩvw'ana ta nthĩ, oyu. Oyu twĩ, we are just sitting on a time bomb. Nũndũ kĩmena kĩtrickleĩte down mpaka mĩsyĩ. Kĩka trickle down ũkethĩa, twasye kwa ngelekany'o, nthĩ MCA, ethĩe ngalĩko ya serikali, we na family yake na andũ make nĩ marked. Na ethĩa wĩ opposition katika stronghold ya serikali, we na family yaku mwĩ marked. Yu vakaumĩla kaũ, wĩthĩa ĩ, nĩ kũvangia hao, mainayo side yitũ. Na angĩ vangia, ti ma side Bishop yitũ. Kidogo, ta kĩla twonie ĩvinda ya Gen Z, nĩwona nyũmba sya MP syana, business sya ma MP ana syĩvĩvw'a, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu ketha yu, na nĩwĩsĩ kĩla, yu na yu ĩtina wa result syatangaswa. Yu pain ĩla nene, ĩla ĩthĩaa. Yu ĩsĩ ve andũ matambaa ũsũngĩe ĩkũlyo ĩ. Nĩ kana yu, nĩ kana woo ũkĩlye andũ vinya. Disappointment yaetae woo. Na nĩ kana woo ũkĩlye andũ vinya, nĩ kwĩthĩa mũndũ atanesũngĩa ĩkũlyo thaĩ, nĩngwenda kĩvĩla, kana nĩ supportĩte side ĩĩ. Ũye mesũngĩa ta oyu. Syatangaswa, na itwasya. Ngambĩĩla. Yu kũlea ũsũngĩa ĩkũlyo yu, ikw'o kũtumaa kwekala ũkwĩw'a hapana. Kama mtu wangu hajashinda, wacha tuharibu kila kitu. Thank you, Bishop. Sheikh, twĩ vau kwa ene nthĩ, kũsangĩa maũndũ aa kũkũnangĩa ateti mbĩ, Bishop atwĩa atongoi, akana ene nthĩ maatĩĩaa atongoi, na Mũkamba nĩwaisye sya ndongoi nyusaa mũlũo. Nĩwatũnenga kaswali kaseo mũno kanzo. Kinya twaelewa. Kau nĩ kaseo, Bishop. Yu Sheikh, vu kwa ene nthĩ. Na vaa kwa mũisyo ũla wĩvo, twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Twĩosela vau. Embwa waũngamĩa institution. Nyeu twĩ nĩ o principle, nĩ syĩndũ mbingĩ. Sukulu ĩkavĩvw'a kaũkakua kana, yakwa ĩ private, kũu yĩ director. Ve alimũ 80, ve o awii, ve o watchman. Lakini polisi yakinya na director of education, ĩkwata andũ elĩ. Mathi kwĩthwa shule. Ndio director. Na uya, mbona waye waje hii? Wewe ndio tumewekwa hapa uangalie. Hivyo tuseme mbele. Wa mauseme wa mĩtũkĩ kwa maseli. Na manachochetwe no mwalimũ. Manachochetwe no mũui. No watchman mate vangi. Yu si example tondũ watũnenge ĩsu. Kĩĩ nĩkyo twasya, mwene nthĩ w'onthe, waimbwa kanisani, waimbwa nthĩnĩ wa institution, waimbwa itangatanga, makuawa nĩ wave ya leaders. Kwoou 2007, ĩla yakile yoka 2008, twaivo kwa naĩ mindo, naĩ returning officer. Wakula. Oyaro. Makuiwe, twĩiwe ta masyĩtwa. Timu ĩmwe yakuiwe no mũndũ twĩsĩ waĩ mũtongoi. Na ĩngĩ yakua no mũndũ twĩsĩ waĩ mũtongoi. Na no tuona kĩvika vaya, eki ũndũ kyookie. Bado ti mwene nthĩ, mwene nthĩ akĩtakua iwevu. Ũndũ ila nzou syakuĩtwe iwevu, wakwatĩa vala mũndũ. Nĩw'o wĩw'a twasya, ĩla twaisye vaa twasya leaders. Vala wesaĩw'a wetwa leaders. Wetwa leader. Amba ĩthima. Nĩsisya position. Ũisisya wisdom waku vala ũvikĩte. Ĩ position ĩkuĩte andũ maingĩvĩte ata? Nũndũ ĩla wĩsa kũkĩla ũumane, naku wĩ ovisi mũnene ũkuĩte andũ million. Yĩmini ũkamea tu ule mtu. Mo mayĩsilya, nĩmo mesilĩlasya. Yes. Masonga vau. Nĩwĩw'a tũisyongo ingĩ o vala vandũ. Kwa example, nye nĩosany'e. Sua ũmwe vaa mũsikiti ũũ witũ, nye coordinate ya mĩsikiti 42. Nũndũ ndi sheikh ndakwataa mũsikiti, imamu ĩkwataa mũsikiti. Kwoou nĩ coordinate ya 42 mosques, Machakos County, na 13 Islamic institution. Isu ĩ 155 institutions. Na u mũthenya ũmwe nĩ ovu mũsikitinĩ nza nĩkwetwa maũndũ makwa. Mwana witũ wasa nĩ mũw'anĩnye. Ona nĩ opposition kwa w'anĩ, nĩ ndinda mũno nĩ chairman. Avĩta na yu ona ũtũ Abdalla. Na yu ambĩta, "We Abdalla, we wetwĩkĩsye Mũswahili, kwa kĩo tũkanzũ twakuo va o twa ũvũngũ." Na no tũkwĩsĩ Mũkamba ndamina sentence. Embwa ĩsĩ mũsikiti valo yang'okĩtw'e ũla ũlika mũvuta wĩ mbee. Imwana syaumie pa. Nani alikuwa na sheikh yetu? Akwatwa pa yu namona nasya swala la Rasul. Tũkelela syu, tũkaweta Muhammad ena kusye. Nĩmo manzĩisye. Kwa nini anakutana nami? Hapana, ni wetu na anawazimu. Atumĩla akili ya mũtongo. Ni wetu na anawazimu. Yu nĩ kenda nĩmumye na numa nĩ ndũũka. Na kwatũleana, ila namea mamumye nomo. Mamumya namwĩa, "Wasa sũvĩa na ĩnũka nesa." Yu keka nĩnainsaidie. Ngasya amenitukana, yu tũneene mbwa kavulĩnĩ. Nũndũ Aisilamu membwa mokie ta kyaũ? Ta nzũkĩ ona ala mai nthĩnĩ, na angĩ mekũya nza maũkaa mĩkelo. Nĩw'o tũũsyoka ila ndindanĩ, ũndũ ndakĩtalĩ wasya. Leader syonthe embwa no caliber ya ndĩni. Embwa no professional. Embwa no leader pengine wa union. Nũndũ mena wasya, na nĩmakuaa, andũ ala local waweta, makuawa na wave wa mkubwa wetu amesema. Mũnene witũ atwĩa. Akamba tũkasya mũndũ ũsu auma Kalonzo tũkamũkwata. Na ona andũ ambamanya kana Kalonzo aumanĩte. Kwoou kyo kĩũkany'a, nĩkyo kĩetae issue isu sya 2007, nĩsyo yaumĩla vaa. Na no twene nthĩ ila syaembwa na ithokoo. Syũkaa ũu. Kwoou yu twĩkana syũ kwa jumla. Embwa nĩ president akamanya kĩvĩla kĩla nĩ. Ve kĩndũ nĩtamũka ũkethĩa andũ ala onthe me ĩtina akwa. Makakoma na Gachagua maũtavye mbwe maiti. Namo ala meu na Gachagua ona timu va. Atongoi angĩ tũtewetwa naitũ. Sure. Ũkamanya anu nĩ kiongozi. Ona nĩ mũume, nĩnaĩle ũthima na ndisya position. Na ndisisya nthĩ, na ndisya andũ ala ndũngamĩe, na ndimelya woo ta mũtongoi. Na ndiĩka nesa. Na ndimina nĩtũneenwa no Gachagua ĩngĩ. Kenda ũka ũkuvĩ. Yu ĩla naumie kũya, ala mamũthengeeaa, na no twĩsĩ nũndũ vaa twĩ live, nĩmavikĩaa. Nĩvo vaa tũneenaa syĩndũ syoo sya ũtaa nthĩ na ũtaa andũ maitũ. Nĩkenda nthĩ yĩmbwe na mũuo, na ĩthi na mbee, na twĩmbwe ũndũ amaweta, twĩmbwe na future nzeo. Nĩ kana nake wakanw'e we ĩ, ona embwa mwana ũyũ amwĩke ndukenyu mwelĩ. Address yai mwelĩ. Eka ũkaete public. Nũndũ nĩ mũinsaiti andũ mose ila blocks ya 2007, na nĩtweteele matokeo mathũku mpaka yũkany'a. Kwoou twakaumanĩa na twakakany'a. Thank you. Mwendo wĩ ũnanene ĩũlũ wa ene nthĩ, yu no ũnene ĩũlũ wa kĩu kĩngĩ twĩ tũnaneenea na Bishop na Sheikh ĩũlũ wa ũmũisyo ũla wĩ vo, na o ĩngĩ Mwende, kĩĩ kĩendee kavinda kala twĩ na institutions ta NCIC, twĩ na institution ta NCIC, twĩ na institution ya kũlũnga mĩtuo. EACC nĩwĩsĩ andũ monaa EACC nĩ ũlũsani yoka. EACC ti ũlũsani yoka. Mũsyaĩĩsya nĩwaĩle ũmanya. EACC nĩ ethics and ethics, the word ethics. Mwende. Nĩasya, nĩw'o nĩw'e nasya, walany'o ũla twĩ naw'o wa katiba kaitũ nĩweekĩĩte ila tũtonya kwasya standard sya ũtongoi wa public, kana ũtongoi wa mwene nthĩ. Na standard ila tweekĩĩte na ila twĩtaa constitutional bodies ila syeekĩiwe, ala maandĩkaa katiba kaitũ mai na history ya vala twaumĩte, na nĩmonete ũndũ ovisi wa ila twĩtaa imperial presidency wa Kĩsũngũ yeekĩte mathara kwa nthĩ yitũ, na ma propose na maseũvya commissions na ila twĩtaa independent office. Yes, yes. Nĩ kenda iolange vinya kana syambĩĩsye kũsisya executive. Lakini kuma ĩla devolution yo, ĩla katiba kokie, nĩasya andũ aingĩ no ketha mateũlilikana katiba kavĩtĩthiw'e nũndũ wa ithokoo sya 07. Ketha ti ithokoo sya 07, ketha kavĩtĩthw'a. Nũndũ wa syĩndũ ila syasomiwe, kana kĩla twasomie kuma kwa post election violence ya 2007. Lakini ĩla twavikie ĩvinda ya kũimplement katiba na commission ila syaseũviw'e, nĩ unfortunate ĩla twasya kwa Kĩsũngũ, nũndũ andũ aingĩ ala malikile katika commission ithi methaa me andũ maendete kũserve ũla wa maappoint. Naw'o mwĩao katiba kaĩtye wamina kũlika vu wĩthaa ũiserve mwene nthĩ. Yes. Kwoou commissions ithi na institution ithi mbingĩ syĩthaa iitũmĩka mũsumbĩ vandũ va kũmũsisya. Na nĩkyo kwona yu ta yu asisya syĩndũ mo ta isu me mũsumbĩ ũkũneena, mena power ya kũmũkosha kana kũmeta. Inaitwa summoning. Ĩĩ. Na ona ama opposition. Na syĩndũ imwe nĩ ũkĩla ikationality, nũndũ no wew'a ũndũ bishop waweta vaa. Ĩĩ, kala ka ĩla wakwasya nĩwĩsĩ mũndũ nĩwooanie. Ĩĩ. Na kwĩ investigative agency. Na kwĩ institutions syĩkaa ũndũ ũsu, yĩmini. Ketha nĩ kĩvĩlanĩ, no nĩkyo nũkwenda. Na ndika hold wa accountable. Yes. Na institutions isu syetha sikũna wĩoo. Nũndũ mwĩao ndwĩsĩ mũndũ mũnene, mũnini. Twaĩtha twĩ equal under the law. Na ĩla atongoi mavika vandũ va kũneena syĩndũ isu, na tũisyoka ĩtina yu tũisya ila twĩtaa circumstances ila syaĩ vo 2007 na oyu. Nũndũ no nginya twambĩsye kwĩka comparative. Kĩndũ kya mbee, uchumi witũ nĩwaendee nesa 2007. Ũu economically ndĩaendee. Oyu economically ndĩendee nesa. Wasisya katika triggers, ila andũ maendee naĩ kiuchumi, methaa na woo wĩ nthĩnĩ, na methaa me desperate. Na ĩla andũ mate na hope, vai ũndũ mateka. Wĩkwatyo. Kwoou nĩ kĩndũ kĩnini mũno kyaĩlĩte kwakany'a mwaki Kenya kwonthe, nũndũ wa economic situation. Tũisisya 2007. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũsisya, 2007 yaĩ transition ya one term to two term. Na ĩno nĩ transition ya one term to two term. Two term. Kwoou isu kũlilikana. Na wasisya circumstances ila syaĩ 2007, no tavo tũĩ. Nũndũ twaĩ fallout ya ODM, yetawa summit. Mũsumbĩ ũla waĩ vo. Oyu twĩ na fallout ya mũsumbĩ na deputy wake. Ĩsu ĩna trigger ya fallout ya mũsumbĩ na deputy wake. Na kũseũvya kĩndũ kĩu ata coalition. Na opposition kwasya mũtongoi strong. Kwoou wasisya opposition ĩla yĩvo, nĩ ta ya andũ ala tũketa Gen Z, na andũ ala me social media. Na ĩsu yĩtũnenga environment nthũku mũno. Tũyendete 2007. 27. Sorry, 2027. Nũndũ kũprove kana kũina rigging sya election, vatena strong opposition, ũketha kwĩ mũisyo mũno. Nũndũ nĩ laisi andũ kũsũanĩa kula isu ĩthĩwe. Nũndũ vayĩ mũndũ wĩ na strong opposition. Nũndũ opposition ndĩnamba kumĩlya mũndũ tũtonya kwasya nũvikĩte ĩla level ya Raila. Na andũ ala me na wasya ũyu matiĩtwe na andũ mate na mũtongoi ũmwe woo, na mate na mũtongoi wĩkala mesanĩ. Kwoou ĩla mevanga kũreact, tondũ maneekĩte 2004, ĩkethĩwa yĩ vinya mũno kũcontrol wave ta ĩsu. Wave ĩte na mũndũ mwĩkala nthĩ mũkanegotiate. Na nĩasya ala, nĩasya mambisye ĩla issue ĩno ya Tuko Kali yumĩlile, ĩla yambĩĩsye kũinjakiwa nĩ andũ ma siasa. Yes. Nĩmasyokie mambĩĩsya kwasya ithyĩ tũina mũtongoi. Kwoou menda ũtiwa me amorphous, ĩla kwĩtawa kwa Kĩsũngũ me amorphous. Matena mũtongoi, matena mũndũ mwĩkala. Me ateti umanoi na itũ. Ĩĩ. Na yu wasisya history sya revolution. Revolution ila syumaa katika group ya andũ ĩte na mũtongoi ũmwe mwĩkala nthĩ, nĩsyo syendaa umya silikalĩ. I mean, a revolution. Na isu syĩkaa, revolution. Nĩkyo wona iete civil strife, nthĩ ũkethĩa ndĩ na control. Kwoou ĩsu nĩ factor twaĩlĩte kwĩthĩwa tũimĩsũanĩa mũno. Na ala mena ivĩla sya ũtongoi. Ĩĩ, wĩminĩa mwende yu. Ala mena ivĩla sya ũtongoi, nĩmaĩlĩte ambĩĩsya ũsũanĩa kĩndũ kĩĩ mũno. Na nĩngũsyoka ĩngĩ kwa atongoi ma ndĩni. Yes. Vate na wasya wa opposition ũkwatanĩte, nĩ ĩvinda yenyu ya kũkĩla, kwambĩĩsya kũprepare transition ĩno, ũndũ vakesa kũka this crisis, wĩthĩe ve na alternative voice ĩtonya kwĩkala nthĩ na yĩna credibility ngalĩko syelĩ ĩtonya kwĩthukĩĩw'a. Nũndũ twĩ katika mũisyo mũnene. Na ve issue ĩla ĩngĩ yendeewasya, kĩla kĩngĩ kya fact ĩla ĩngĩ ya katatũ ya issue sya tribalism. Ũkethĩa silikalĩ ĩtengemete ngalĩ ĩmwe. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene Mheshimiwa Kibaki wa accuse-awa nakyo. Oyu twĩ katika situation ĩmwe, ũkethĩa andũ meona ivĩla itakũsyũlĩka ngalĩ ĩmwe. Na ala meũmantha mĩanya ya silikalĩ, ketha ndwĩ na connection, kana ketha ndwĩ na ĩsyĩtwa yĩkwasya ngalĩ ĩna, waenda wawĩthĩa no mana. Na andũ aa nĩmo me vaa ground. Na andũ aa nĩmo makwete kwasya, nĩtũendee na ũsisya. Ũu nĩtwaĩle twĩ careful na andũ aa metwa Gen Z, nũndũ maketha me first time voters aingĩ. Na nĩasya ala twene, matw'ĩkĩthya meandĩkĩthya kula ũndũ maendee na kũandĩkĩthya, nĩmatonya ũ complicate election sya 2027. Kwoou no nginya twambĩĩsye ũmantha alternative voice na credibility. Na yumĩla tene, tũtanamba kũvika kĩkũngũnĩ kya ũteti. Yes, thank you. Asante. Yu atongoi, enda twambe kwĩona mwene nthĩ measya ata. Tyo twaneena o mũno. Na nũseo namo twĩthukĩĩsye ala matũsyaĩĩsye, ala matwĩthukĩĩsye. Lilikana mwendwa mũsyaĩĩsya kĩĩ nĩ kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kũu kĩlungu kĩĩ kĩkũkĩa kwĩsĩla kamemenĩ ka mavisa na kamemenĩ ka wasya, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwavikĩa kĩla mũndũ. Na nĩngwathie kana nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku na makũlyo, nĩũkũlĩtye we wĩona ata, wĩna ũtao wĩva kwa atongoi maitũ aa makwete kwĩkanĩsya ndeto sya numano, kũkavana, ũyũ ũmbĩtwe ũna, naku ũmbĩtwe ũna, naku wĩ kĩna, naku wĩ kĩna. We wĩona ata ĩũlũ wa atongoi aya? Ũtao waku nĩ wĩva ĩũlũ wa numano ithi? Ngavana Mũtongoi TV Facebook, Mũtongoi FM Facebook, na ĩndĩ YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Namba ya SMS nĩ 23915, nayo namba ya simũ nĩ 0792792553, 0792 792 553. Twambie na Facebook. Ve mũndũ ũkwĩtwa Felix Mulwa Mwanza easya, "Pipeline tuko online kabisa, listening." Erastus, ngethesya atongoi asu mũno, nĩvo nĩthukĩĩsye mũndũ. Okay. Na ĩndĩ, "Congrats, Bishop Lazarus Musyoka, nimekuona mzuri sana." Nicholas Kioko yasya, "Ndĩni nĩkwatĩwe ndayasya ndĩni kabisa, ama ndani kabisa." Akasyoka akasya, "Nauliza kama Kalonzo wetu anakuanga serious na chenye anataka." Jese yu wakũlya ũu nĩkĩ? Jese wakũlya ũu. Aya, ũngĩ akasya, etawa Kyalo wa Masiki akasya, "Erastus, kethya atongoi asu mũno, alafu siasa sya numano ti nzeo, nũndũ mwene nthĩ ndasakũaa mũtongoi ũla wĩsĩ numano, ĩndĩ tũsakũaa mũtongoi kwananĩsya na agenda yake kũla kwĩ mwene nthĩ." Nĩ Kyalo wa Maseki, ngalĩko sya Matinyanĩ, Kitui West. Augustus Mũtale nake easya, atongoi ma makanisa nĩmo meũtũvalũkya mũno, nũndũ nĩmo atongoi ma kanisa, nũndũ nĩmo maũndũ mayaĩle kũendeesya siasa makanisanĩ, maĩlĩte kũeka ndwaandĩke Kĩkamba kĩseo mwa naku, makaneena maũndũ ma siasa mbũmbanonĩ syoo, ti kanisanĩ. Church should style up. Mosque organizes itself better than church leadership. Boro Alifa. Nĩo vaa Mwatate nĩmũkwetye nesa vyũ. Sya kauntinĩ ya Taita Taveta, Mwatate easya atongoi ma kanisa mose ũtao kidogo kuma kwa atongoi ma ndĩni ya Kĩislamu. Eriko Mani Wiper, Erastus, ngethesya atongoi asu ma kanisa, nĩmesĩ ndeto syoo nĩ sya w'o. Nĩo vaa Mũmbũnĩ Engineering Kameo. Nĩmũkwetye nesa vyũ, ũsu nĩ mũndũ ũmwĩsĩ nesa. Asya ndeto isu monenete sya w'o. Eriko Mani Wiper ethaa shabiki wa ĩkũmbĩ ya siasa, ethaa vaa Kameo. Nzioki Lua, ũteti wa numano, weta mboka, ngeta ngima. Tũkeanana. News yasya, tũkonane vailiu. Kũu wanuma ngakũuma tũkasonga. Nĩwewe. Wewe ũsu ũndũ wasya. Mwene nthĩ. Aya. Ndio ũtũtethya. Nũme nĩyũmie. Steve Ngene, Erastus, nĩnamũkethya o vamwe na wanasiasa, ona makanisa amwe, they have contributed to bad governance. Lastly, mũndũ ũmwe weekĩte skiza ya wathi wa ndanzi ĩkanisanĩ. Akũnĩiwe simũ ĩvinda ya ũtavany'a, weethĩa pasta na ashiriki maĩtye shindwe, lakini kũya club kwĩ wendo mwingĩ. In many cases, wowaa ngilasi kana sova yaneenete kĩlavu, wĩw'aa alevi na waiter maĩtye, "Oh, we are very sorry about that." Mbaka akathooewa kasova kangĩ. Ve thĩna nthĩnĩ wa political arena, lakini makanisanĩ amwe ve na mathĩna. Aya, ũmũnthĩ vaa nĩ tũ story tũũnenganwe. Bishop atũnenge kanzũ. Sheikh akatũnenge kangĩ, nake mwana ũyũ akoka na kangĩ ka club. Enoch Mutua, serikali haina kazi inafanyia wananchi isipokuwa unyanyasaji na ufisadi. Ni Mungu amebaki na wananchi. Okay. Nake Samson Musyoka, Erastus ũmũnthĩ wĩkie nesa kũete athũkũmi ma Ngai ĩkũmbĩnĩ. Ngalĩko sya Eastleigh Air Base, twĩ vamwe, tũiweta sanzũ na tũikĩa Ngai, tũteũkĩa mũsumbĩ witũ nũnakosie kwĩtĩkĩla alikane na numano na ngavano sya atongoi ma opposition, o na ethĩwa nũnaumiwe anaĩle kũmanya ũndũ ũnũsũngĩaa, ĩndĩ ti kwambĩĩa kũumangana ta mũthengi. Aya, alright. Na ĩndĩ, woni waku we nĩ wĩva? Eka nĩthi YouTube. Kwa mĩtũkĩ eka nĩsembe YouTube, nĩnũkĩtosa simũ. Na 23915, ala mwendee na ũtũma maũtũmani kwa 23915, nĩngũkosoma maũtũmani menyu kwa wĩthĩanu. Eka namba ũthi YouTube. Asante sana kwa ala mwendee na ũtũma maũtũmani menyu, ngwona mevo kwa wingĩ. Pastor Shadrack Mwoki, ngelesye Bishop Lazarus Musyoka. Andrew Muya, kwa yu Kenya vai mũsumbĩ wĩna lũkwata mwa, ndinaona ou, o ndyaona ou ona sinemanĩ. We, Kĩvelenge nake asya, mũyo wa siasa nĩ mũkyongoano. Na tũishtũka tũkũnie mũndũ nai. Ya. We, nũyũ asu nĩ ene nthĩ meonena. Gen Z. Wa, Bishop. Wĩ mũndũ wa vinya na wa vata mwa nĩ kwendeea ũneenany'a mũseo na yu, eka nasye inyw'onthe mwonei Ngai. Amen. Andrew, twewa tũmwone Ngai ithyonthe. Doctor Mumo, the only political analyst who talks the true politics. Kennedy. Shadrack Kisangi, Erastus, ngelesye Bishop Lazarus mũno, nĩ Shadrack Kioko, vaa Kitui, nĩthukĩĩsye ĩkũmbĩ. Erastus, siasa is a dirty game, lazima watusiane. Okay. Ruto nĩ term ekane na, nĩ one term ekane na matusi. Peter Nzamoli, watching live at Makutano Town in Malalani location, Kitui East constituency. Asante. Zacchaeus Mulwa, two term. Erastus Mwongela, tũsongete ĩmwe nĩyo vaa Malili. Erastus, ngethesye atongoi asu, ũimatavya mwambĩlĩĩlya wa numano nĩ Gachagua. Kĩla kĩngĩ, yĩla mwasya Ruto avindie, vaitonyeka. Ũsu etwa David Matalii. Albanas Musyoka, Ruto is a two-term president. Whether he is insulted by the divided opposition or not, I will vote for him. Nixon Musyoki, Christian leaders should not allow any politician to do politics in church, from MCA to president. Politicians should only attend church for worship service only, politics not in church. Instruct them. Jacob Mwangangi, two term is unstoppable. Ona Gachagua ainsoti serikali ata Akamba masyaĩle veithei ĩkelele. David Mutinda, Urban wĩthĩawa, ũsu esũngĩa mũsyaĩĩsya ũngĩ, ũu twĩsoma, Akamba mwategea kĩĩma twĩona naĩ mũno. Andũ matũnga siasanĩ yu. Molwa nĩ kĩĩ tũneenea. David. Mũndũ topic. Sijui nasoma. Kennedy Mutua, one term kama kawaida yetu. Kalonzo mpaka mwisho. Yaani mwemona ngewa ya one term na two term. Ona tũineenea topic ĩva mwona ĩkũmbĩ tu. No nginya vethe one term na two term. Nĩ laraja. Hi Erastus, tavya mũkamba ũla ũkwasya Kalonzo ndatonya no ũla wa KKK, ĩndĩ matavye etiwa vau na KK syake. Kamba Academy, yes, Academy, Erastus, atongoi amwe ma makanisa maina moral authority ya kũneenea numangano na ũtongoi mũthũku Kenya, nũndũ nĩmo amwe contributors, na Ngai aema kũtũekea akekala ĩtunĩ e weka. We. We. The street narrator, woni wakwa, woni nĩ, ndĩwĩasya ata? O, woo nĩ kwaku mwanangi, wanangaa nũndũ wamina kwananga, o naku ũkanangwa. Shalom, Bishop. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwende vipi? Ruto, tuko kadi yake, yako red card. Oh, Ruto, tuko kadi yako ni red card. We, Team SKM together, tell those pastors to practice what they are talking about. Si kujipendekeza wakati wako live, eh? Mwatavya Kalonzo, mwakwati ata? Amanthe ũndũ ũkũnewa, ũkũneenea Kenya mamũnenge kura. Okay. Yeah, wasya ata na Kenyans want to know what he will do definitely to his Kenyan situation. Akuwe clear, sawa. Erastus, nĩsoma ũtũmani elĩ ma YouTube nĩ kenda nĩthi kwa 23915 na ndyosa simũ. Erastus, kethya mwana ũsu wĩ vakuvĩ, wĩ vau katĩ, aneena maũndũ ma vata mũno. Nĩ o vaa Mũlolongo, etawa Doctor Mumo Mwinde, ethaa mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũtongoi na siasa, kavinda kũthi kangĩ, nake wa mũthya, ũsu ĩnasoma we. Aya. Yu ĩmwe kwa ĩmwe nenda ũthi kwa 2391523, vaa nĩ SMS, na vaa ithyĩ twĩthaa tũkwĩvĩe ũtũmaa vate ndĩvi. Nũndũ ithyĩ twĩ atongoi, twĩkĩthasya kana twa ũkwĩvĩa SMS ũtũme vate ndĩvi. Nĩvo navika yu. Erastus, ngethesya atongoi asu, na imbĩĩa Mwinde e ĩkũmbĩnĩ, tũkomaa, tũikomaa, ethĩaa e sawa. Nĩ Samuel Mbithi Ndunda, nĩ ngalĩko sya SMS yakwa ko yavingũka atende. Nĩ ngalĩko sya kwa Kĩsanũi. Ku nĩ va? Happy Hour Kinyozi, Nzaikoni. Okay. Kenya, as we talk, no leaders, they have to style up. Ni Justus. Salamu alaikum. Kazi ya kanisa ifanyiwe kanisani na church members. Siasa ni mambo ya nje na wanariadha, ha? Na wanariadha, ha? Mutati wa Mbua, Kalambani, Chuso. Chuso, hizo ni watu endelea Kitui. Lazarus, my brother, nimekuona, nataka uchukue namba yangu, tuongee kesho, unisaidie na usiingie kwa siasa. Bishop. Ewa, ndũkalike siasanĩ. Ewa, ndũkalike siasanĩ. Nĩ mũsyaĩĩsya ũsu. Ũsu ona nĩ yu te. Ona namba ĩsu nĩyo ngũkũandĩkĩa, nũndũ nĩ mũndũ ũkwenda ũtethyo, eh? Ĩsĩ thĩna no ĩla point waneenea yaĩ. Wĩthĩa mew'e ĩkũmbĩ ya siasa. No siasa. Kĩsie kyaũ kĩũneenewa. Ona maingĩ. Ona yu atũilyĩ vaa yu twendaĩtye ivĩla. Maĩtye ivĩla. Kana mũtavye nesa. Vai mũndũ ũkwenda kĩvĩla vaa. Ivĩla ila twĩ nasyo na tũimina. Ona ĩmanĩthya topic makaweta. Ithyĩ twĩlũngaa numano na mũthekano. Nĩ mashabiki makwa. Bishop ĩnakwosea namba ĩsu ngũne. Asante, asante. Mwa serikali nĩyaemiwe nĩ wĩa vyũ aki hata rais wetu atambui wa Kenya, but Mungu yupo tu. Nĩ Malita kuma Kitui. Erastus, ngelesya atongoi asu nĩ Mũsyoki kuma Kĩseveni Kabati, huku sisi ndio Sifuna one term. Mbee kethekai mũno mwĩ vau ĩkũmbĩnĩ ya siasa, avakwa ngũlya Kalonzo mũsumbĩ ũla tweteele aokoe Kenya eo siasanĩ esũvĩane na mũvakangano wa ndaka. Nĩtũmwĩkwetye mũno, Nzomo kuma Kamũkili Kibra. Okay. Na ĩndĩ Kalonzo twĩnesa mwĩw'a siasanĩ sya numano, eh? Mwakethya atongoi asu nĩ maloo, woni wakwa nĩ 2027 tuko tena, mwa Kataa Kamii kabisa. Nĩ Ndolo Kĩthũka, nĩ vaa Dandora, lakini nauma Karen, kũla kwĩ Mheshimiwa Kalonzo. Kama ulikuwa una watch hiyo station ingine, watu walisema wanataka Kalonzo Musyoka. So tunasema Kalonzo tosha. Okay. Akamba maĩa monene ya Kalonzo me vaa ĩkũmbĩnĩ. Kethĩa atongoi asu onthe nĩ ĩkũmbĩnĩ na woni nĩ atongoi maeke kũthaitha mbesa, mathaithe Ngai wa ukweli, ukweli usimame. Oh, mathaithe Ngai na ukweli usimame. Nĩkwatĩ Mũinde anaweta kĩu pia. Ve mũndũ ũkwasya, "Kenya, we have no leaders," nĩ ivĩsĩ. We, hey. Mwanangu, mbona no wanena? Really? Salimia, ĩnũkwona yu asĩsĩ ũndũ meũneena, mona atongoi maikanĩsya ndeto. Exactly. You see what is happening, no? Salimia my former classmate Sheikh Said Abdallah na hao viongozi wengine, Alhaji Mutisya, ngalĩko sya Machakos, eh? Yeah. Hello, Mũtongoi, nĩ wayũ wa Mwema, mwatũ, nĩ mwĩlũle nĩ na asyai makwa, twĩ vaa Katelembu, ngethi sya atongoi asu mũno. Nĩmaketheka. Erastus nĩtawa Nelly kuma Sultan Hamud, twĩ ĩmwe hadi tamasha, President aĩlĩte no kũthima, kũthũkũma mwene nthĩ na atiekana na siasa kwa oyu, lakini ethĩĩtwe aikũna siasa Kenya yonthe na kũaany'a kyama kya ODM, na wĩ mũtongoi waĩlĩte kwonany'a meko na wĩa nĩ kenda etĩkĩlwe ĩvinda ya kelĩ. Nĩ Raphael Muli, nĩ o vaa Nairobi, twĩ vamwe hadi mwisho. Mũtongoi TV nĩ Susan kuma Kitui South, woni wakwa nĩ Ruto ndaĩle kũsũngĩlana na former DP ona kau nũnamwaibisye, ĩndĩ Ruto nĩwĩnũkĩte. Aya, watashika adabu, ndũnaweta ĩsyĩtwa yaku, mwana-a-asa Robert wa, ai, we, naku ti saa sya kwamũka we. Nesyĩthĩa ve mashabiki amwe methaa mekĩte kũset SMS mekaa ũtũma tu. Ũsu kĩlungunĩ kya mũka. Twĩ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Mwahĩte, Mũsumbĩ Ruto, ndambũka yake Ũkamba ti ya maendeeo, nĩ ũteti wa ũsakũani wa mwaka wa 2027, nũndũ ndethĩĩtwe aithũkũma, nũkũthũkũma, ĩndĩ ndanethĩĩtwe nũthũkũmaa, ĩndĩ ndaaĩka nesa. Naku president ndanatambũka Ũkamba. Matinyani tũmwĩthukĩĩsye nesa. Ngethi sya atumĩa asu nĩ Samson Mulwa. Numano ti nzeo kũla kwĩ atongoi mathaũka, kwĩsa kwĩthĩwa na ithokoo. Mũtongoi TV nĩnasoma ũsu. Wanasiasa hawafai kutusiana mbele ya umati na watu, na pia si poa kutusi mwenzako. Eta sasa ketheka no ingelesya atongoi asu onthe, nyie nĩasya numano isu sya andũ ma siasa ti nzeo, nĩ kwĩsa ĩkĩa nthĩ mathĩnanĩ ma kaũ wa kĩmbaĩ. Kethya mashabiki onthe nĩ chairman Ngelani. Asante sana chairman. Gachagua, acha matusi. Nũkĩte ũmina maũtũmani, yu nũkĩte osa simũ. Maũtũmani nĩmo ngũminũkĩlĩlya, nũkĩte osa simũ oyu. Boni ketheka sana, Ngelani twĩ sawa, kethya my mama, okay. Andaka wife, Evelyn, Damaris Nduku, Petty Mwesh, okay. Sawa, chairman Ngelani. Ruto, ĩla ũkũkĩla na kũuma nayo, etwonia ata ithyĩ akũni ma kura? Ĩsu nĩ ĩkũlyo nĩũkũlĩtye. Nĩ kyaũ, nĩ message ĩva ĩkũtũma kũla kwĩ ene nthĩ? Ũsu etawa Faith Erastus, e ngalĩko sya Malili. Nĩ mũtongoi Patu, tavya mwana ũsu, ũno, ũtũmani ũsu ti wa vaa, ũsu nĩ wa news. Ĩ saa sya maũvoo, ũsu ũtũmie saa sya maũvoo. Asanti nũndũ wa maũtũmani menyu. Kelvin, director wakwa wa TV, Kelvin wombosea simũ. Kelvin, yu nĩenda twose simũ twĩw'e namo andũ ma simũ measya ata. Yĩsĩ kana wĩna simũ kĩsevenĩ, namba ya simũ kwa wĩ sawasawa? Aya, alright. Aya, na ĩndĩ director embea simũ nũkũnengelelya syo ĩtina wa ndatĩka ite paasa, nĩsoma some maũtũmani kidogo. Ve ũtũmani natia noona vaa naĩle kũũsoma. Kenda twose simũ na twĩsyoka kũla kwĩ atongoi na twĩminũkĩlĩlya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Erastus, kethekai mũno mwĩ vau ĩkũmbĩnĩ, atongoi asu mena ũtao mũseo na mena mũũngamo ũmwe na wa ũw'o wa methukĩĩsya ũneeni woo, na ũu nĩ ũseo mũno. Nĩ Boni, nĩ vaa Machakos Town. Aha, ũsu emwe ũneeni ũsu wenyu, maũndũ mũkũnĩte nesa pyũ. Aya, kana ose maũtũmani angĩ mavũthũ, nĩ kenda twose simũ. Kethekai mũno atongoi, Kalonzo Tosha 2027, nĩtwa Erastus Mwongela. Opposition should strongly come together. Sifuna is powerful than the united opposition now. Metawa mashabiki nĩmaete sya siasa kabisa, lakini nĩ sawasawa, syonthe no tũsonga vamwe. Erastus, mũndũ alonzany'a na ndia, nĩ mũvano ũnenganĩte, tũineta mũndũ ndia, eh? Mũndũ alonzany'a na ndia, o nake atw'ĩkaa o ndia. Kava Kalonzo witũ ũkilĩtye. Aya, nĩw'a no nthimo nengĩ. Aya, sawa. Ũsu ũngĩ ti wa kũũ ndiũsoma. Na ũmũnthĩ at least ũmwaneena. Okay. Kelvin, tuko sawa ama? Kenya? So inasoma. Twĩna simũ? Erastus, sisi kama Gen Z tuko kadi, Ruto ni one term. Na si eti nini? So Gen Z. Erastus, ndavye mapasta maeke kwĩkalya ashirika. Kwĩkalya ashirika nĩ Mũtinda Mũtiambai kwĩkalya ata? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneena nao. Ĩneena na Francis, ye. Mbongelele wasya ũu. Aya, nĩneena nao. Ĩneena na Francis, ye. Francis, umĩte va? Numĩte Kalama. Aha, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, yu ĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ asya ĩ. Yu watata ũsisya atongoi aa maitũ ĩ. Ĩĩ. Yu ko vai kĩndũ maendeesye eka siasa. Kevo mbumĩsya wasya ngalĩko ĩsu ya kwaku. Ehe. Ndiasya ĩ. Yu watata ũsisya yu ũtongoi ũũ wĩvo ĩ. Ĩĩ. W'o ko vai kĩndũ ũendeesye. No siasa nthei. Ĩĩ. Ĩyo na asu meũtinda ndatwĩa Gachagua kũtinda ndatwĩa aĩ kũvya yu keka ũmũnthĩ ũũ eĩ silikalĩnĩ ndembwa ndaneena kĩ. Ĩĩ. Ĩyo na watata ũsisya nake ũ Ruto ti o kĩvĩsĩ. Ndeũneena ũndũ ũkwenda ũ mũsumbĩ witũ. Kwoou meisisye masũvĩe ene nthĩ. Ĩĩ. Ĩ, na meitũ ne maendeeo, ta yu ve lelũ wa kuma Kalama tũũyĩiũnĩ. Ĩĩ. Wĩtasya siasa saa syonthe. Ĩĩ. Na yu ũneĩtwe nũambĩĩa matukũ 29 ma mwei ũngĩ. Yu twĩ vai kĩndũ twene kĩendee. Ĩ, kwoou matũne maendeeo ameiye kotinda meitũkũnĩa siasa, no mbesa ila sitũ siũtuma imambĩ. Ĩĩ. Ĩ, nye ndiũvikaa vu meitũne maendeeo. Nĩ mũvea mũno. Ĩĩ, kwoou yu watata ũsisya ũtongoi w'onthe vai kĩndũ, vai ũtongoi wĩvo. Shukran. Aya. Aya. We, mũtumĩa ũsu nĩwamina syake we. Aya. Twose simũ ya kelĩ. Namba ya simũ nĩona yĩ vau kĩonĩ kwaku. Andũ ma radio, namba ya simũ nĩ 0792 792 553. Mwĩkakũne ĩla mũkũnaa radio. Ĩno nĩyo ya TV-nĩ. Nũndũ twĩ vaa studio ya TV. Sawa? Aya. Nĩsu naona ĩvu kĩonĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Wakũna simũ neena, tafadhali. Wakũna simũ neena. Nĩneew'a ũsu ndakwetye ũu. Akũna simũ na amwa ndeneena. Wakũna simũ neena. Na wĩtheesya wasya wa TV kana radio. Nĩ kenda twĩw'ane nesa. Ĩsu nĩw'o wĩthaa mwĩao wa simũ. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Hello, Mũtongoi. Hello? Hello, George, ĩ. Mawĩo watitwa watinda ata ngalĩko sya ngĩnĩ? Ũtũtindĩte nesa ĩ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Na mũuo yu ĩ. Ĩĩ. Kuma ngano isu ti nzeo. Ĩĩ. Na nĩ ũndũ, nĩsyo nthũku. Ĩĩ, o na kau kwĩawa wenda ũmanye inyia-aku, ko ũlike siasanĩ kana ĩthe yaku. Kyo nĩendaa ũkũlya ndakĩtalĩ. Mũkũlye. Silikalĩ ĩno yitũ no yĩ katiba, no kaatia vandũ ũkesa ĩthĩa kembwa ve o vala siasa syaĩlĩte ũvika mũndũ auma nako akote watũa. Nũndũ inimangano vala syambĩĩe vo syaĩlĩte osewa, ũla wambĩĩisye ũ waĩlĩte ndwambie ũkanw'a tene kana kĩndũ kĩĩ kĩikaendee mbee waku. Ĩ nũndũ ĩkĩ ũla wambĩĩisye aĩlĩte ndwosei watwae kana ala angĩ makatilanga mĩnuka. Vau nĩvaĩlĩte ndavasyaisye. Kĩla kĩngĩ ndyasya nao atongoi aa ma makanisa. Kĩu Sheki waweta maĩlĩte ũmbanaa mayĩyĩkĩa ngalĩ mauta maende kwa mũsumbĩ. Mavũnĩ. Maenda ũmaneena o nake. Na ndimea ĩla woona andũ ma siasa mooka ĩkanisanĩ. Maeka, nĩmasyokaa makasyoka makalilya mbaivonĩ tũmĩsoa tũla tũkoma veva. Kembwa naa ma siasa makatavany'a ngewa ĩsu ya ma opposition makalikĩla opposition ngewa ĩsu, ũkesa ĩthĩa mũtavany'a etavany'a ngewa ĩla ya opposition meendaa. Nĩw'o. Kembwa ngalĩko ĩno ya mũsumbĩ meikua tũmĩsola tũla mũsumbĩ ũtonya endeew'a ĩkw'o. Vandũ va ũtavany'a ndeto ũndũ yaĩlĩte, mosaa advantage mũndũ ooka ĩkanisanĩ, nũndũ wĩsĩ ve o kaindo keũtiwa. Ĩĩ. Ĩĩ, na ndikw'a manyeko makilasya mavika, ona amba mayĩ na avalĩ ũkona mosa na atumĩa na vasita maisyoka ĩtina. Maende masyo mamanye, ĩĩ, mũndũ ũũ katĩ mũkũanga kaindo ata, tĩmwĩe veikyo, kana tĩmwĩe ĩkanisa itũ yĩenda fenzi. Kwoou ngwasya matae andũ ma siasa ũndũ vaĩlĩte, na maikalikĩle kembwa no ĩkanisa yĩ na opposition na yĩ na andũ ma silikalĩ. Ĩĩ. Matavany'e ũvoo mateũlikĩla, matekwony'a mũndũ vala wĩkũna kula tĩ ĩmwe. Mũyo mũno, mũvea mũno mawĩa wa Tito, asante sana. Aya. Ũzĩ wa mina izi yake. Sawa. Aya, simu ya katatũ. Simu ya katatũ. Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Nĩneenete na umĩte ngalĩko yĩva we? Ũneenete na Mũkũnga kuma kwa Mumo. Kwa Mumo ĩno nĩ yĩva? Kwa Mumo yĩ Kitui West. Ah, yes, vaa Kitui West. Karibu sana vaa Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, uma vandũ vetawa Kavati. Nĩ vene vyũ Kavati, ĩĩ. Ĩĩ, kũu kwa MC ya Kitui. Eka nambe kũtavya ũndũ. Ĩĩ, weta mwa. Yu nĩtyo tũkainoweta nesa. Ĩũlũ wa ndeto ikwĩkanĩw'a ĩ. Ĩĩ. Ve mũndũ ũkomeete wĩa. Kwĩna tume ĩla yaĩle kwĩthĩa iisisya ndeto. Ĩĩ. Ũkethĩa nĩ mũtongoi ũkũneena kĩndũ kĩtonya kĩtonya kwete vyũ. Akamba kwosewa atũa. Mũthĩthya syĩndũ imwe sinaendee. Nĩkwĩthĩa, yaani, wĩtata ũsisya siasa isu ĩndĩ siendete ũkethĩa kĩndũ kĩsu kĩna vandũ veka. Na yu kĩla kĩngĩ nakyo. Ĩĩ. Yu tũkũlya ĩ. Ĩtĩnonie ODM mũthenya weyo. ODM ngalĩko syĩ ilĩ. Twasisya ngalĩko ĩla yĩ Sifuna, atasya ngalĩko ĩla yĩ Oburu. Ĩĩ, Oburu, yes. Ĩndĩ vaendetwe tata twasisya teethĩa vandũ vu, yo, vai mũndũ ũkenga andũ, ODM yu nĩ mbanangĩku. Ĩĩ. Kana nĩ ndilĩku. Ĩĩ, ũkũlya ata? No, na wethukĩĩsya Sifuna. We Sifuna kĩla kyũmũlola ke kĩndũ kĩla maandĩkanie. Na kĩitwaĩtwe ĩndĩ kyaĩle kwĩthĩa kĩtwaĩtwe. Nũkwĩw'a ineena mpaka akekya ndeto. Nũsĩ we, nũwĩsie kũmanya kaa Sifuna ena woo, nũmanyie mũthenya weyo. Ayasya ĩla watũmiwe ngalĩko sya India. Aisye ũkethĩie ODM ĩmaisye mũtongoi. Na mpaka ũmũnthĩ nũleete kaa mũtumĩa ũsu ta mũndũ. Ithyĩ tĩkwasya ĩ. Etha nĩ kĩndũ kyama kĩla kĩkwenda kĩũngame nesa. Etha nĩ kĩndũ kyeekĩka, masyasya maketana, makamba kwĩkalany'a nthĩ. Etha nĩ kũkũngũlany'a, makakũngũlanĩlya kũndũ matesĩkĩĩe kaĩ makũngũlany'a. Okay. Mina yu. Onetha kĩndũ kyaete vyũ, vyũ ũsu mayamba kweka nakyo. Mpaka mese kũmanthĩa ũsũngĩo. Nĩkwĩthĩa ODM ngomano yĩminwe nĩ kũlea kwĩkala nthĩ. Ĩĩ. Na kĩla kĩngĩ nakyo ti kyote ta kĩkalonzo ĩ. Ĩĩ, mina, mina, tafadhali. Nake tĩkwenda kwona athi nũte mbwata ũmeanga. Ĩĩ. Na ti mũkũlye nesa, ata tũvika ngalĩko sya ĩla makwĩsa ũtw'ĩka mambĩa kwĩka mũsingi wa kyama kyake. Ĩtũmũtavye nesa wĩthĩe nĩwongama katĩ. All right. Ongama katĩ nĩwĩsĩ kũu kwitũ kwĩna kasalũ, kwĩna kĩo, kwĩna makali. Vaikate kwĩna kana ka mongonĩ na ka ndani. Asante. Ethĩwa nĩ Mchujo, athũkĩe Mchujo ũke wĩlekye kĩwanzanĩ, nĩ kenda ose onengwe mũtongoi ũla ũkwĩthĩa atonya kwĩka ata, atonya ũtwaa Kitui. Okay. Ona Makueni ndakatate kwĩthĩa Mchujo. Mchujo wa kyama kĩu ambe kũekana wĩtwa ĩndĩ waĩle kwĩtwa. Weke neteele na mwangi na mũtĩw'e. Thank you, thank you. Kati nonge ũngĩ mwanya. Tafadhali, wakũna simũ, enda direct to the point. Nĩ kana tũnenge mũngĩ mwanya nũndũ wa masaa. Twendete midnight na nĩtũtũmine. Simũ ya kana, tiw'o? Nĩ ya kana? Ĩĩ, ya kana. Hello, Mũtongoi. Nĩwasemba, eteela mũno, mũtumĩa ũsu ũngĩ aneena mũno. Ũsu wa kwa mumo. Aya. Yes. Hello, Mũtongoi. Aya. Ĩkalejitikana. Enda simũ ilĩ itatũ tũmine. Hello, Mũtongoi. Watinda ata? Nesa, we watinda ata? Nesa vyũ. Wĩtawa ata na umĩte va? Nĩtawa Agnes na numĩte Kitui Central. Agnes? Numĩte Kitui Central. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante. Nũngethesya atongoi asu. Mosa ngethi aya. Ĩĩ, asante. Ngethesya atongoi asu mũno. Na ndiasya ĩ. Nthĩ ya Kenya nĩtũkwĩw'a kyeva kingĩ mũno nũndũ wa maũndũ ala tũkwona mbee maendee. Gachagua nĩtũmwĩtĩkĩte ndikambĩno. Ĩla naneeneaa Akamba syonthe nĩtũsyĩsĩ. Neti ya Agnes ĩna thĩna. Na nĩkyasya ũũ mũtu naw'o nĩ mũtu. Hello? Agnes, network yaku ĩna thĩna, nũtilĩkanga, eh? No mbĩw'a yu. Ĩĩ, kwa ĩĩ nĩtũkwĩw'a ineena yu. Ĩĩ, ti wangwasya ĩ. Gachagua none silikalĩnĩ vaingwa syĩndũ syake nonaa na ila ũnaneeneaa ĩthi Akamba. Thĩna witũ Akamba nĩ kwenda kwĩsũvĩa, ti ta tũkwona, na ti ta tũkyona mũndũ ũla nĩ mũseo nake nĩtũmwĩsĩ. Namba ya kelĩ nĩwĩsĩ nĩwanambĩĩe kumana. Na mbee, kyama kyaneenwa nĩ mũndũ ũngĩ vu mbee nũnaĩlĩte kwamba kwosewa atũa, lakini twĩkwona nĩ katiba kũlingana na ũla ũngĩ twĩkwasya. Ĩla size mũndũ nĩ mũndũ. Thank you, Agnes, eh? Na mũndũ nĩwĩw'aa woo, vo kĩndũ ũkũtavw'a nĩ mũndũ, ũkakilya ũkesa ũvindũka, ũneenie nũndũ mũndũ nĩ mũndũ, na vaingwa mũndũ wĩana ũvayana. Nĩwona yu? Ĩĩ. Na kĩndũ kĩngĩ no, ĩkw'a nakyo kĩla kĩkawa kĩvindunĩ nĩkimbũkaa kyeninĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee, nĩnewie ĩvinda yĩĩ Gachagua atw'ĩkie ve mũndũ weekĩie ĩvu nooa. Ĩĩ, president anaisye ũu. Isu twĩnete kĩmane. Na nĩkĩnetie visa mũthũku. Na visa ũsu wĩ mũthũku nũkwonany'a o na katika opposition ĩno twĩ nayo na twĩkwatĩte. Yu ethĩa tũlikanĩte noo Gachagua ĩna nũsu ũkũneena syĩndũ sya mũthemba ũsu kwa kweli. Aya. Nĩtonya kũmaanisya ata? Ũtũmani waku nĩwavika. Nĩ mũvea mũno, Agnes. Ĩĩ, yu tũkamwamini ata? Ũũ Gachagua twĩkwatanĩtye nake, na nĩtwĩsĩaĩte kũisovya, na mbee nĩtwaĩlĩte kwĩkala twĩ macho mũno, nũndũ ona ũsyaĩsye Gachagua nũtonya kwĩsa kũtwaĩĩsya vandũ tũtakolwa, ũnũndũ tũnekaa ĩvinda ya tene na tũikwenda syĩndũ sya mũthemba. No, ũtũmani waku nĩwavika. Aya, kĩla kĩngĩ, Mũinde nĩndew'aa aneena nĩwatavya makanisa nesa vyũ. Na nyie woni wakwa nonaa keka nĩ maandĩko o ĩthangũ yoo na makaandĩka ũvuvu mũomonĩ makasya ĩ, ethĩa we walika vaa nĩwĩsĩ nũkuma na ndũkalike, tũtosisya nzembo. Oh, ĩĩ. Ĩĩ? Okay. Ethĩa walika vaa nĩwĩsĩ nũkuma na ndũkalike. Ve mũthũkũmi ũmwe wa Ngai twonaa o vaa makanisanĩ, na kwake vaingwa siasa eneena wavuvu na atavanasya ndeto ya Ngai. Nĩwona? Ĩĩ. Ĩĩ, na yu mbesa nĩsyetie mathĩna maingĩ, tũisisya tũkĩthĩa mũndũ ũũ nĩ mũnene, oka nũkũka na nzembo nene, eka tũmĩĩsye tũkĩlosia, nene kĩla ũkũneena, lakini ationisye mathayũ maingĩ ona vuvu kanisanĩ. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa simũ yaku. Ĩĩ. Yu Mũinde. Asante, Agnes. Agnes aneena maũndũ maingĩ mũno. Na ĩndĩ nĩ maũndũ maseo. Twose simũ ya mũthya. Andũ ma simũ ũmũnthĩ mwamwa kũna ndatĩka mbingĩ. Hello, Mũtongoi. Bwana Kĩthũku, atinda ata mwa? Nesa mũno Jackson, ngalĩko sya Kiambu mwĩ aseo? Kiambu twĩ aseo vyũ. Karibu ĩkũmbĩnĩ, nĩwe ũtũminĩa na nĩũnenga ndatĩka ilĩ syoka. Syũa nĩkalata mũno, ndyĩtĩkĩla nanange ĩvinda. Eka ngethye atongoi asu me vu onthe. Waketheka. Waketheka. O naku ngũkethya mũno. Nĩnasyosa ngethye. Ĩa Mũinde mwendete mũno. Sawa. Na yu ngũka straight to the point, Mũinde. Nini Kĩthũku ngũtavya atĩ. Ndavye mũndũ Jackson. Azũngũ maasya atĩ, twĩthĩaa na andũ ilĩko mĩthemba ĩtatũ. Ĩĩ. Twĩ na greedy minds, ordinary minds, na simple minds. Ĩĩ. Yu ĩ, o na kanisanĩ kwĩthĩaa kwĩ na ũsakũani, ũsakũani ti kwĩthĩe wa nthĩ wĩ w'oka. Na kanisanĩ tũtavĩtw'e o nesa vyũ, nũndũ nona twĩ na atongoi vu twatw'ĩka atĩ tũsakũaa atumĩa mũonza mausũĩtwe nĩ ũĩ na kyaũ? Na ũmanyi. Ĩĩ. Yu Bwana Kĩthũku. Atongoi aa twĩ namo ĩ, na twĩthi kwosa pastor tũke tũmũete vu, kana mũtumĩa wa ĩkanisa tũmũete vu nũndũ eusũĩtwe nĩ ũĩ na ũmanyi nũndũ nũsakũĩtwe kanisanĩ. Na elĩ o kũmbehave nĩkĩ? Nyie ndyĩsa ũsavoti ngumangano ii ũkwona ngũĩkano. Ndeka tũsyĩte Kĩkamba syĩtawa ngũĩkano. Mũno mũno twĩ sukulu ĩtwa-associateaa ngũĩkano na mũno mũno andũ ala mesĩ ngũĩkano na ala matesĩ, matosaa kĩndũ kĩlasinĩ. Yu ndiũkwĩa Kĩthũku. Mũchongwano ũyũ. Atongoi. Mũchongwano ũsu twawĩsĩ mũno na andũ ala matosaa kĩndũ. Kwitũ nĩwamaisya ndeano, kũseana. Jackson? Kelvin, Jackson twapotea. Amepotea? Thĩna nĩ kyaũ kana network? Eh? Kĩseve kya mũlea. Aka twose ĩngĩ tiw'o? Twose ĩngĩ. Mũno ũndũ Jackson yatũminie lakini atilĩkĩlwa vandũ katĩ. Pole sana Jackson. Si shabiki sugu ĩkũmbĩa siasa. Mangalĩko sya Kiambu. Atiĩra wĩthaa makongene. Aya. Nenda simũ ĩmwe ya ndatĩka 1 peke yake. Ndatĩka 1 na tũimina. Kana tũsyoke vaa ve atongoi. Twĩna simũ ĩmwe yoka. Nũndũ nĩona. Aya, nĩona neti vu nĩyete thĩna kidogo. Ĩĩ, nona nĩ ta ngalĩko ĩsu nũndũ Jackson nĩ vinya mũno simũ yake ĩtilĩke. Nĩtwasyoka? All right. Aya, pole sana Jackson. Hello, Mũtongoi. Kaneti kaitũ no ke kanaete thĩna vu, lakini twĩ sawa. Sisi ndio isovetwe binadamu siani mathĩna. Nĩw'a mũndũ nĩ ta ve mũndũ kĩseveni kana. Nenda simũ ĩmwe yoka. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩ Mũtongoi? Ĩĩ, nĩ Mũtongoi. Oh, nĩtawa Julius Mwamisi. Umĩte va we? Numĩte Masakũ. Karibu sana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ. Nĩendaa ĩ. Ĩĩ. Nĩendaa kwamba ũtũngĩa atongoi asu mũno mũvea ta Sheikh Abdallah Mũtĩsya. Na Bishop ũsu ũngĩ. Ĩĩ, Lazarus. Na Kĩthũku. Ĩĩ, asante. Ĩĩ, ndenda kwasya ĩ. Ĩĩ. Yu ũtongoi ũla wĩ vaa ĩ. Ĩĩ. Ũtongoi ũla wĩ vaa wendaa andũ methe maitũmĩa kĩndũ kĩtawa psychology. We, ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ yu ũteũtũmĩa psychology, no andũ aa meumangana nũndũ mbee maĩ kwamba understand mũndũ ũla meũneena me nake mũtwe wake ũvikĩte va kana ĩmaridie mind ya mũndũ. Ũndũ ũtasomete akili ya mũndũ no ũtonya kwĩthĩa wandũka. Okay. Na yu andũ ala angĩ, yu tũendee na ũkonifyusiwa nĩ kũumangana kwa atongoi aa maitũ. Kwoou ĩ, nĩneew'a mũyo nũndũ wa atongoi ala me ĩvuvu, nũndũ nĩmaneena nesa, na wesa kwĩthĩa nĩnamanya kana kwa kweli, yu kanisa katevo na andũ onthe ma ndini na mũsikiti, tũyĩsa kũendeea na mbee. Asante. Tũkwatĩte wĩa wa kũthiũũka o vandũ vamwe. Ĩĩ, kwoou ndakũtavya nesa, nakwĩa, ĩndĩ yu nĩtũkwenda andũ asomu yu makaanalyse andũ. Ĩtũetee vaa kwa Mũtongoi TV andũ ala asomu ta asu wetie ũmũnthĩ. Aa, nasomu vyũ tuo. Ĩĩ, nasomu. Nĩngĩ mũndũ amina ũmanya Ngai ethaa e mwambĩlĩlyo wa ũĩ. Kabisa. Mũsikitinĩ vetw'ĩkĩka ũu na kanisanĩ syonthe nĩ Mbivilia na Korani syasyo ũu, kũmanya Ngai nĩw'o mwambĩlĩlyo wa ũĩ. Kĩndũ kĩima. Ĩ, kwoou nĩngethekya atumĩa asu nĩtawa Julius Mũtũa Mwamisi, mwalimũ Mũtĩsya Technical and Driving School. Thank you so much. Thank you so much. Aya. We, karibu so much. Sawa. Soma ya psychology. Wĩna mũndũ ũngĩ atatũminie vau. Naiwa kaveva. Naiwa kaveva koka nesa. Kosa simũ ĩngĩ. Tũminie vau simũ. Asante. Ũsu nĩwe watũminia. Twĩongela simũ ĩngĩ. We. Si ya mwalimu nĩ sawa. Si ya mwalimu. Isu ndeto syake nĩ woni wake. Na no, kĩla woni nũnengawa ndaĩa. Atongoi. Tiwa mwĩw'ene nthĩ. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na mwĩthukĩĩsya nũndũ ve ala ma Mũtongoi FM na ma Mũtongoi TV. Ĩĩ nĩ nyũmba nene ya Mũtongoi. Kwoou nĩ mũvea mũno ala me online. Asanti nũndũ wa ũtũkwata mbau na kũtũkwata mbau ĩvinda yonthe ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Na ĩndĩ atongoi, Bishop, Sheikh Mũtĩsya na mũndũ ĩ Doctor Mwinde, nĩmwĩw'ene nthĩ, wasya wa mwene nthĩ. Nĩũnenga ndatĩka o ta ilĩ, maybe ketha ve kĩndũ wĩw'a ũtonya ũsũngĩa, kana ũkwongela vinya, kana ũkũkathĩĩa kuma kũla kwĩ asyaĩĩsya maitũ. Kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩ kana Ngai ũĩnĩ wake nĩwatũnengie kĩlĩko kya kũnyuva kĩla ũneena. Kwoou ndũkakuwe nĩ mũndũ onethĩwe mũtongoi waku. Ũthime ndeto syake, ndeto syĩ thayũ kana nĩ ndeto sya kĩkw'ũ. Na kya kelĩ, ndĩneena ũũ, o vamwe na kwĩthĩwa ũyenda mũsumbĩ aume kwenyu kana aume kĩkundinĩ kĩla ũsapotĩte, ũmanye nĩsyalavũkanĩaa mbee. Kwoou ndũkatate ũthi na ndũũka waĩtye nĩ lasima mũndũ waku we ũkasumbĩka. Ũkambĩa ũtũne wĩa ũngĩ wa kwambĩĩa kũkwĩka counseling. Nũndũ nĩ ũtava kĩndũ ũtamelya. Yani, wĩnenge mwanya, wenda mũnyanya ũla ũkwenda atw'ĩke mũsumbĩ, lakini ndũkasubmit mind yaku na ndũkakengeke. Siasa ĩthĩaa game ya minds. Sure. Na game ya minds nĩ control ya numbers. Na numbers nĩ thaũka wasyo, wĩtiĩte ve masavu twekaa, ndĩsĩ kana oyu me okw'o. Asya 2 plus 2 is not equals to 4. Na ũyona mũndũ acalculate na ĩkũvuvĩa ti 4. Lakini naturally ĩthĩawa 4. Ĩĩ, kwoou nĩwandĩka 1 plus 1 wekĩa equals, ya cross vau, ya slashiwa, ĩtw'ĩkaa this is not equals to this. Kwoou ũcalculate siasa, wĩsũvĩe ndũkaũmĩe. Nyie nĩtavasya andũ ũũ, be sober na ũmanya vai kĩndũ kĩtekĩkaa. Ũsu ũkwona ta wakaema ũtw'ĩka we, na ũla wonaa ta ate wakatw'ĩka we, nĩ kana ngoo yaku ndĩkethĩwe na mathĩna maingĩ. Mwĩthĩe na kĩwĩoo kĩseo, kyumwa kĩseo, na Ngai akĩmwathime. Aĩ, nĩngũnenga mwanya wa ndeto sya mũthya. Asi? Ĩĩ, yu nĩendaa wa kĩĩ kya mwene nthĩ, kĩĩ waneenea, okay, na maoni make. Yeah. Asante, Bishop. Sheikh, nĩweew'e nĩ nthĩ ũndũ maneena. Wĩna kĩndũ kya kwongela kana kya kĩndũ ka kũweta ĩũlũ wa maũneeni moo? Kwa mũsyaĩĩsya na kwa mwĩthukĩĩsya, topic ya ũmũnthĩ ĩĩ ya kuma ndĩvĩkano, nĩumano, ivũthya nthĩnĩ wa ovisi ila twakũnĩie kula. Twakũnĩaa ovisi thanthatũ, president, tũkatheelela ve governor, tũkatheelela kwĩ senator, tũkaminĩa na MCA. Na tũikũna, nũndũ naitũ no twakũnaa. Twĩ o andũ, twĩ o Akenya, twĩ o na interest. Sure. Twaandĩkaa andũ myaka 5, maĩvwe na tax ila sitũ twĩ na thĩna, na meitũthũkũma myaka 5. Tũkew'a ũvoo wa siasa ĩla makanewa lingĩlĩa. Kwoou nĩtweew'aa mawoni menyu na nĩ maseo. Okay. Lakini twĩasya ndimina. Twĩasya yu tũi, kĩla twĩasya, twĩsaa ũvika vo. Aa me ivĩlanĩ, kĩla tũkĩte ũkany'a nĩ numano, mĩvĩkano, ivũthya syanange myaka ĩla twamaandĩkie. Okay. Mwinde, nĩnĩsĩ wĩna points kauta. Ve maũndũ maingĩ maumĩla vo ma ũteti. Ĩĩ, yu no ũkasũngĩa ĩyo kwa mĩtũkĩ. Ĩĩ, eka nĩsũngĩe, nĩnaandĩka point ta mũonza, lakini nĩsũngĩe mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Ĩĩ. Nĩasya ya mbee nĩ nĩtũkwĩw'a ũndũ ene nthĩ mekwasya. Maũndũ ala makwete mwene nthĩ nĩmaĩte katika numangano. Kũu tũlikĩte katika kũsevũana na tũkolwa nĩ kana mwene nthĩ ena maũndũ ma development. Nĩasya ala Sheikh ũkũweta. Yes. Na asu nĩo twamasakũie na bado twĩna mwaka wĩ kĩtheka. Kwoou ti ĩvinda ya yĩkya kula, na no ũseo atongoi maka focus na maũndũ ala twamasakũie. Ve mũndũ wasya, ti ta twĩna atongoi masakũĩka, nĩasya, ĩsu noyo nĩwe nawetie ĩvinda ĩngĩ, vaĩ ĩla twaendie kulanĩ mwaka wa 2022. Ve mũandĩki mũnene wĩtawa Mbaluka, etawa ũwa wethaa e mũchanganuzi wa siasa, Muluka. Barak. Barak. Muluka, yes. Na nĩnawetie vaa nĩwaisye, ĩla twaendete ũkũna kula, twaĩ kũsakũa either twĩwe nĩ fox kana nĩ aina. This fox wa Kĩkamba yĩtawa ata, lakini mbĩwa. Mbĩwa. Kũu aĩtye kũĩwa tũkaĩwa. Kũu kula yaĩ tũkaĩwa nĩ mbĩwa kana tũnyuve size ya kĩla kĩndũ. Ĩĩ, na nasya tũikwenda kũsyoka vu ĩngĩ. Tafadhali, na andũ ala mũkũnaa kula, twĩthaa na candidate aingĩ vu, no ũseo tũkamantha candidate mũseo. Ve mũndũ wasya, siasa nĩ dirty game. Nĩw'o siasa nĩ dirty game, lakini ti kĩla vandũ. Siasa no syĩthĩwe syĩ siasa nzeo. Na ala mũsiasya, ve nthĩ yĩtawa Netherlands. Na tũnoonie mũsumbĩ asakũa na mosa ũngĩ, na mũsumbĩ ũla ũnaumie kĩvĩlanĩ, oosa kĩsululu na enũka. Kwoou kwĩ nthĩ syĩ siasa nzeo. Kwoou ti lasima siasa siketha syĩ nthũku. Kĩla kĩngĩ nĩasya kĩtũngĩlĩlwe vaa nĩ issue ya maendeeo. Yes. Maũndũ ma mwene nthĩ nĩmonĩte katika ngavana ithi na ti ũseo. Na ve mũndũ wakũlya kana ve mĩao ĩtumaa ateti mateka maũndũ ala mekwĩka. Makosewa matambya. Nĩasya mũndũ ũla ũtasikatwa kwĩanana na wĩa, ketha nĩ ũndũ wa wĩanĩ wake nĩ mũsumbĩ e weka. Andũ ala angĩ onthe, twĩna commissions, ila syĩtawa constitutional commissions, twĩna independent bodies, na twĩna judicial system ĩtonya kũmosea matambya. Kĩla kĩvĩnde na kumĩla nĩ kana mũndũ asikatiawa ĩla wakĩla mĩvaka ya siasa, kana ĩla ũkwenda kuumĩw'a kĩ-siasa nĩ opponent. Nũndũ wa siasa syĩndũ imwe, andũ aa mekwĩkanĩsya nĩ syĩndũ imwe ivĩtĩte na nĩtwasya syĩndũ syĩ criminal in nature. Lakini vai matambya maoswa nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ either me mũlengonĩ ũsu wa siasa, kana nĩmesĩ twalika tũilea ũkwata vandũ vangĩ, andũ me mũlengonĩ witũ. Ũu nĩw'o ngwasya, mĩao yitũ vandũ va kũtũmĩka kũtia haki katika nthĩ yitũ, ĩtũmĩawa ta kyombo kya kũkitana kĩ-siasa. Ũkethĩa ũla waka kũkĩla, kana ũla wakwĩka nĩ wa opposition kana nĩ wa dissent, nĩwe ũkũtũmĩwa mĩao. Na ala me silikalĩnĩ, na ala mekwĩka mothũku silikalĩnĩ, mĩao ndĩkũ apply kwoo. Nũndũ ta yu wasisya twĩna corruption mbingĩ, twĩna syĩndũ mbingĩ, scandal mbingĩ, na vai action ĩendee na ũtongi na kwoswa. Nĩasya kĩla kĩngĩ ve point yawetwa na ĩtwaĩlĩte ũmĩtũngĩlĩla vaa. Hasa mũno nũndũ wa topic yitũ. Ĩĩ. Na o ũndũ twaweta katika atongoi ma ndĩni, Ngai witũ na Ngai wa Mbivilia na Ngai wa maandĩko, ona ala masomaa Korani, ti Ngai wa confusion. Na yĩla twavikia ĩvinda ya siasa, nĩtwonaa ona atavany'a aingĩ mambĩĩsya kũnengane prophecy. Na mainengane prophecy syĩ kĩvathũkany'o. Ketha nĩ kũnyumba mũsumbĩ na wasisya history ya Mbivilia na ya mĩkalĩle ya Ngai na andũ, vai ĩvinda Ngai waanengane prophecy syĩna confusion. Lakini pengine andũ angĩ matũnengae prophecy na mayĩete confusion katika ĩvinda ya kula. Nĩkyo wona kũyũka divisions. Nũndũ nũtonya kwasya yu ta yu bishop nũtonya ena following nene mũno, na yasya woniwe prophecy. Na nũndũ maandĩko tũikũlasya, tũiquestionia, wĩthĩa na influence mũno ya katika andũ ala ũtongoesye. Na amea no nĩ prophecy imaingĩ ya kĩthekanĩ. Na ũkwĩthĩa no enena na veva wake, ti veva wa Ngai. Kũu ketha ndũnew'a veva wa Ngai, Ndũkanengane prophecy. Nũndũ maandĩkonĩ ma, wasya maandĩkonĩ na history ya Biblia, vai vandũ Ngai waanengane prophecy syĩna contradiction. Ũu mũndũ ũla ũkuĩwa prophecy kuma kwa Ngai, na mwĩtũnenga prophecy syĩna contradiction. Okay. Ĩla twaĩle na tũweta vaa nĩ twasya, Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩtalatalo. Na tũatĩĩe order na maandĩko. Yes. Na ala twĩ kĩandanĩ, nũndũ maandĩko matwĩte, ala me kĩandanĩ manengetwe kĩanda kyu nĩ Ngai. Na Ngai no akyumye. Ũu tũnengei Ngai ndaĩa. Ona twĩka maũndũ. Nĩ asante. Mũinde tũminĩe ndeto syaku sya mũthya, ĩla tũthi kwa Bishop na kwa Sheikh. Ĩĩ, nakwa nĩasya kwa ene nthĩ na andũ ala twĩ ũtongoinĩ, nĩtwavika ĩvinda ya siasa. Nĩasya yu kuma vu vaikũsyoka na ĩtina. Na nũndũ vala tũvikie, na vala ngenji yavangĩlwa. Twĩthĩwe na civic education nzeo. Na ala twĩ na ũtongoi kana twĩ na kĩanda tũtonya kwĩkĩa andũ civic education. Kĩu nĩ kĩndũ tũkwenda nthĩnĩ yaitũ, na asa mũno andũ ala mekũna kula. Ethĩwa wĩ na kĩsomo, ethĩwa wĩ mũtongoi, vundĩsya andũ ũndũ matonya kũna kula nesa. Nũndũ syĩndũ ii tũkwona siasanĩ syĩ reflect ũndũ ithyĩ tũkwĩkala. Na o ũndũ nĩthĩĩtwe ndyasya vaa, ketha nthĩ ĩno nĩkũvĩndũka na siasa sitũ nĩkũvĩndũka, no nginya mwene nthĩ na mũkũni wa kula ende ũvĩndũka. Ĩĩ. Kwoou, kĩvathũkany'o kĩla tũkwenda kana change kĩla tũkwenda kyambĩĩe we mwene. Mwene. Nĩ kenda kĩkaumĩlĩle katika society na kĩyumĩlĩla siasanĩ sitũ. Ĩĩ. Ũu we pĩndũka we ta mũkũni wa kula. Ĩĩ. Ndũketĩkĩle syĩndũ nthũku kwa nthĩ yitũ. Asante. Asante. Pĩndũka ta mũkũni wa kura, na ĩndĩ kya kũmanyĩthya nĩ kana kwambĩĩa ũnĩ. Ũnĩ wĩvikie w'o? Ũnĩ nũvikie. Nũvikie twĩ ũnĩ. Nũvikie ũmũnthĩ. Yu ũmũnthĩ, nzama ya ũsakũani mĩvaka IEBC nĩkwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura kwa mwei mũima, mĩthenya 30, kuma ũnĩ matukũ 30, kuma ũmũnthĩ matukũ 30, nginya matukũ 28 mwei wa kana. Kwoou yu, etha wasya andũ ĩ kura, na wĩ kĩvandĩ, enda wose kura. Ndũkaete ũkasya one term, kana two term, kana no term, kana long term, na ndwĩ kura. Wĩthote ũtũtethya. Kura ni power. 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 Asante sana, Daktari Muinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti. Mwanya ũngĩ wakwatĩkana tũkaendeea. Bishop, tũmine. Ndonyasya syĩndũ ilĩ. Yes. Mavinda amwe ũyĩta ateti, mavinda angĩ twĩte. Nĩtwaĩle onany'a namo mevo. Nĩsĩ sometimes mũmanengae kĩwanza, maivũanĩa vaa wĩthĩa mwananchi ti ta wĩvo. Waitetea kyama kyake, mũrengo wake, na mwananchi aitiwa. Saa ingĩ ta o religious leaders o vaa mai strike balance. Kĩla kĩngwendaa ũweta iwaweta nĩ kana yu nũndũ nĩw'ĩte andũ aingĩ maineena ũkĩwa mũndũ asya, "Nyie ndyambĩla ũkũna kura." Yu kwasya ndũkũna kura for whatever reason, nĩ kwonany'a wĩ mũndũ careless na mũndũ irresponsible. Nũndũ kũlea ũkũna kura nĩ kũendorse mũtongoi mũthũku. Kwoou kura yaku kũna. Ona ethĩwa ũla wakũnĩa mũndũ ũla mũseo ndanavĩta, ũkethĩa conscience yaku ĩkũjustify. Na again, ala onthe mwĩ na myaka 18 kwambata, tafadhali, osai kura. Na Akamba no ithyĩ twĩthĩawa thĩna. Na thĩna wa Akamba wĩthĩawa ũũ. Ĩla wĩw'aa Akamba aingĩ maikũnaa kura, ũka wĩthĩe ũsyaĩtwe vandũ vetawa Mwanzenge Nzelũnĩ, Mwingi West, na wĩkalaa Eldoret throughout. Ĩĩ. No yume Eldoret, ũkosee kula vau kĩnjinjinĩ. Na nĩwĩsĩ ndũkawa. Na yu wamĩosa, vaaya pilika pilika sya mwengilĩtye ũkũna kura, ũinewa mwanya wa mũthenya ũmwe kana mĩthenya ĩlĩ. Wĩthĩa ndwĩnũka na ũkasyoka. So, ũforfeit ũkũna kura. Nũndũ wĩ Kenyan. Where necessary. Nũndũ osea kula vala ũĩ. Vala wĩkalaa. Vala wĩkalaa. Nĩ kana waka ũkũna kura, wĩkũna kura ĩ, ĩte ũkũcost. Nũndũ yu watw'ĩka ĩkalaa Mombasa, uma Mombasa ũke ũkũne kura vaa Masakũ, no need kũspend silingi ngili 3. 3,000, yani nĩ kana ũke kũkũna kura. Kũkũna kura. Kwoou kĩlĩngĩsĩnĩ, ĩ kura ndwĩmĩkũna. Kĩlĩngĩsĩnĩ kura ndwĩmĩkũna. Yeah. Wakosa ngili isu 4. Na kya kelĩ, ũtonya ũmanza fare wĩ w'oka. Ũke ũvike ũkũne kura na wĩsyokea vau. No nindi kwona andũ, kwona asyai. Kwoou yu ĩthĩe twĩtw'ĩke responsibility. Na nendete na Akamba. Na tũyosa kura ũsea vala wĩ. Nĩ kana wĩthĩe, by all means, nĩtwakũna kura. Na Mwĩai mwathime mũnenga kyumwa kĩseo. Asante, Bishop Lazarus Musyoka wa ATG Chapel, Machakos Town. Na nĩ mũyo Bishop. Kau aweta nĩ kaw'o. Yu kwa ngelekany'o takwa, kula yakwa yaĩ ya kwitũ Kĩtui. Lakini ĩla nookie Masakũ, nũndũ nĩkalaa Masakũ, aĩ vathũkũmaa, nathambĩsya kula yakwa naete Masakũ. Na ĩngĩ ndi Mũkenya, na ndiele ũkũna kula. Kunye yakwa itũneena, niko kadi Machakos. Ĩla ũndũ nĩkalaa va, aikambĩthĩa va. Ĩĩ, kwenda nĩ kwa Ngai, ngethwa vaa wĩanĩ. Mũthenya wa kura twĩthaa wĩa mwingĩ, but tũkwataa kamwanya ũkayũka kũna kura. Ũu nĩ kaseo, onaku ĩka ũu, shake, tũmine. Kwa mwĩthukĩĩsya na kwa mũsyaĩĩsya, tũimina nĩaany'a Kenya kũndũ kũtatũ. Twĩ na ndongoi syĩ silikalĩnĩ, twĩ na ndongoi syĩ ngalĩ ya ũlei, na twĩ na ala matongoew'e. Twĩ topic ĩna yĩtũetete vaa. Tũtanesa ũvika ku kwĩ kura syavika tũkaneena, Ngai atũtethye mwa tũkembwa thaũ. Twĩ andongoi ila syĩ silikalĩnĩ, mamanye twamekĩie vau mathũkũme, na twamanenga wadhifa ũsu, na twamane ndaĩa. Tũyenda kwĩw'a ndeto sya kũumana, nũndũ ona Ngai ndasyĩtĩkĩla. Nĩ kũvũthya position ila tũmanete. Namo ala me nthĩnĩ wa ũlei, yu tũĩ meĩtya ivĩla, melika, o namo matongosye. Tũinamba kwona ũima na ũĩ na kwona mbee ĩ mbuloko yonthe, vandũ va kũumana mayĩkala makasya nũndũ Kenya ĩtwaĩtwe na ũũ na matwaĩte naĩ. Ithyĩ ĩla tũũvika vo na tũilika, tũkalũnga vaya, tũlũnge vaya, tũlũnge vaya, sivitalĩ wĩkale nesa, kĩsomo kĩsyoke vala kyaĩ, ndiwa ĩsũvĩwe. Tũinamba kwona kyu. Okay. Twĩona kelele. Kĩvĩla kĩwĩtya, ona waumyoya, ũkathiĩkwa ũndũ ũkwĩka. Kwoou nĩtwamataa. Na wasya ũla tũnengetwe nĩ Ngai. Nĩ kenda twone opposition wĩna agenda, wĩna mwolooto, wĩna myamũlo ya ũlika ũvĩndũe Kenya. Nũndũ peace ya nthĩ, tei vandũ ĩsa compromisewa, ona kĩvĩla kya president. Nũndũ kwathũka, ithyothe twĩmbwaa thĩnanĩ. Na group ya katatũ, ĩla naatũmbanaa, vala ve siasa, siasa ũkethĩa ona andũ ndwĩsĩ kũmauma. Maeke kũthi na kĩla twĩtaa mob justice. Nũndũ mũndũ waku nĩwe waneenaa na aumana, ũimũkũnĩa moko, na ũimũkathĩĩa ta weeka nesa, na ĩla kũthũka nĩwe waumĩa mbee wake. O naku wĩmbwe wĩ shabiki, wĩmbwe wĩ follower, wĩmbwe wĩ mũatĩĩi wa mũndũ fulani, ima eo silikalĩnĩ, kana eo nza wenda mũlike ĩmwe, ĩndĩ ũendete na ngalĩ ĩla wona tevikya Kenya vala ĩkwendeka. Okay. Lakini ti ũshabiki wa ũkua nĩ mũuto. Ũsu ĩw'o ũtianĩwa ũla ngũtia in groups itatũ, nĩ kenda tũivika vaya ve election, kona election ĩkavana ĩmwe. Thank you. Sheikh Said Abdallah Mutisya. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka atongoi. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea o tondũ Bishop waweta. Ĩvinda kũthi o ĩla ĩngĩ, Sheikh nĩsĩ simũ yake we yĩthaa yĩ vakuvĩ. Bishop nĩwosaa simũ. Twamwenda ĩngĩ twĩkoka tũendee. Ĩĩ. Asante mũno nũndũ wa kwendeea kũmbĩa siasa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũmũnthĩ. Nĩsĩ ũmũnthĩ mwashangaa mũno. Ũmũnthĩ kwĩ ateti. Nĩkyo kĩtumi kwonaa mũitũma maũndũ ma siasa o mũno, ona kũtw'ĩka topic ĩĩ kĩu, lakini nũseo ũkesĩthĩa twaneenany'a na atongoi onthe ma kanisa, ma ndĩni, nĩ kenda ũkesĩthĩa nĩtwaĩlya maũndũ. Kwoou nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya oyu twavika mũthya. Nĩ kwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla na ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syaatĩĩe vaa Mũtongoi TV. Nĩsĩ kwĩ ala mwĩ wĩanĩ, kwoou ti onthe maendete too, kwĩ ala me night shift, kwoou ve ilungu ingĩ syũkĩte vaa Mũtongoi TV. Atĩĩa, endeea na kwĩloela, nũndũ ĩĩ nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba na Mũtongoi FM. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, natetheew'a nĩ kĩkosi kĩima, ĩkũmbĩ ya siasa ĩ timu nene. Twambĩĩe na mũkũni wa visa vaa studio etawa Ian, nake director wa TV Kelvin Mwasya, Director wa radio Rockefeller Mutua, nake ũla waĩkĩĩthya mĩtandao yĩ sawa, live stream nesa, Facebook na YouTube, Joseph Kĩtheka Ndongoi. Graphics etawa Joshua Kĩmilu, nake aĩkĩĩthya kana graphics syĩ sawasawa, akwĩkĩĩa, akwandĩkĩa kĩla tũũneenea vau, akwandĩkĩe ĩkũmbĩ ya siasa, nona akwĩkĩe nginya saa, time, nona akwĩkĩe nginya namba ya simũ, yani aĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ mwandĩki witũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ũla ũkwĩkĩaa maũneeni ma atongoi kĩvathũkany'o kĩla maneenie, nĩ kenda naitũ tũyũka kũneena vaa kĩu kĩneeniwe nthĩnĩ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vilinginĩ wa maũvoo. Etawa Kennedy Mũlei kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya kwa oyu, tiwa nesa.